mai ke fakakavengaʻi ʻaki ʻa e ʻuhinga ko e ʻaho ʻe tolu kau fakatahatahaʻi ai kinautolu he efiafi ko eni. Ko e mafao ko e taha foʻi lea mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ki ha Kalisitiane. Ka ʻoku hā ia kiate kitautolu he efiafi ko eni. Ko e vakai ki he kau hila mei Kuinisilani, kamata toe mafao. Haleluia. Lave ʻa e ʻaposetolo ni ki he foʻi lea mafao, pea ko e taha ia e konga mahuʻinga kiate au, fāmili kimuʻa te u fai ha lotu. Ko e lave ia ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi fale ni ʻoku ʻi ai ʻene fiemaʻu ʻaʻana. Tautautefito kinautolu kau faifekau. Ue, mau fiemaʻu. Ko koe pea mo e fāmili, ʻoku ʻi ai hoʻo fiemaʻu. Faifekau mou lele mei he feituʻu kehekehe, ʻoku ʻi ai hoʻo fiemaʻu. Ka naʻa ku fakapapau pea u lotu ki he ʻOtua ke ne ʻomai ʻa e folofola ki he ʻaho ko eni. Pea ko e mahuʻinga kiate au e foʻi lea, ko e mafao ʻoku lilingi hotau loto kia Sīsū. Pea ko e veesi 13 naʻa ku tō mei ai e fakaʻuhinga e mafao atu. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai te u pehē kuo u lavaʻi, ka ko eni pē taha ʻoku ou fakangaloʻi ʻa e ngaahi meʻa kimui. Haleluia! Ko e hā e ngaahi meʻa kimui? Ko e kiʻi meʻa ko e kiʻi ʻapi ʻo fakaʻosi. Ka kiate au, te u liʻaki au ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga ka ko e foʻi. Haleluia! He hoko ia ko e tāmate ki heʻeta moʻui. Pea ko e taha ia e moʻoni kiate au, ʻe fāmili, ʻoku tau ʻi heni ko e ngaahi fungavaka kehekehe, ka ʻoku tau taha ia toto Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe tafe he kolosi koeʻuhi ko koe pea mo au ʻi he efiafi ko eni. Pea ko e taha ia e moʻoni fāmili he efiafi ko eni. Laveʻi heʻeku fakakaukau ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi he efiafi ko eni ʻe taʻe ʻi ai haʻane fiemaʻu. Pea ʻoku ou poleʻi au ki he efiafi ko eni. ʻOua te ke toe ʻave koe ki ho hoa. Ka ke ʻave kia hai? ʻAve kia Sīsū. Pea ko ia te ne ngaohi kitaua ke hā? Ke ta mafao atu. Kapau naʻa ta fononga mai he ngaahi taʻu ko ē kuo ta taʻemafao, feinga ke ta mafao heʻeta fononga ko eni. Haleluia! Kimuʻa ia ʻe fāmili te u fai ʻa e lotu he efiafi ko eni. Ko e ngaahi fiemaʻu he efiafi ko eni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻiʻanga homau laumālie, ʻoku mau ʻilo ko homau taʻemalava, ʻoku malava mei he tafe ʻataʻatā ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻe mahuʻinga ʻemau fakatahataha, ke mau mafao homau loto. Ke hanga ʻo ʻafioʻi ʻemau tōnounou, ʻemau fai fononga ki taimi ki tānaki. ʻEiki, mau ʻilo ko homau feʻunga ʻa e ʻAfiona. He te ke ngaohi kimautolu ke hoko pea mo e folofola ke hanga fakakavengaʻi ʻa e foʻi ʻaho ʻe tolu ke mau mafao atu. ʻEiki, ʻoku ke hanga ʻo ʻafioʻi fiemaʻu e kau faifekau ki hoʻo ngāue. Pea ko ia ʻe ʻOtua te mau ʻoatu pē kiate koe he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau humu kakato kiate koe. He ko koe ko e tafe mei ai ʻa e fakamaama, fakamālohi, ʻemau ua ʻa e ui ʻoku ke hanga ʻo fai ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe ko e ngaahi laumālie ʻoku ʻi heni he efiafi ko eni. Ke hanga koe ʻo ʻafioʻi, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻafioʻi. Ka tuku ʻe ʻOtua ke ne hanga kiate koe, ke tafe mai ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. He ko koe ko homau feʻunga pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē he efiafi ko eni. Tuku ʻe ʻOtua ke hanga ʻo foaki pea ke tafe pea ke fakapulupulu ʻaki. Pulupulu fungani ʻa e ʻAfiona. Ke mau ʻilo fakaʻaki homau loto, fakaʻaki ʻemau fakakaukau, fakaʻaki e meʻa kotoa pē pea mau fakatokangaʻi ai homau mahuʻinga. ʻEiki, mau fakamālō lahi kiate koe ʻi he efiafi ko eni, pea mo e ʻaho ʻe tolu ke hanga ʻo fakafeohi ai kimautolu ʻe ʻOtua. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻEiki, fakakakato ange homau taʻekakato. Fakaaʻu ange muʻa ʻemau taʻeaʻu. Te mau kei fakafoki pē kiate koe ʻa e lelei, langilangi, huafa pea ʻo ʻAlo, Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Praise the Lord. Hallelujah. ʻIkai ke u toe fie poto, ʻoku ou pehē au ia, ʻoku ʻikai ke tānaki ʻetau meʻaʻofa. Pea tuku ai pē mou tāpuakiʻi ai pē kimoutolu. Hallelujah. Ko haʻu pē ʻo fai tala fanongonongo. Hallelujah. Naʻa ko e ʻuhi ʻoku ou sio ki he kau sene ko e kakai loto lahi. Pea ʻoku ʻikai ke nau toe fiemaʻu nautolu ke toe tānaki ha meʻaʻofa. Ko e ʻuhinga ke tāpuakiʻi kimoutolu. Hallelujah. ʻOku ou tui ko ʻetau fanongonongo ʻi heʻetau ngāue, ʻi he ʻaho ko eni. Kole muʻa ke hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki pea mei muʻa ni. ʻAtā moʻoku ke ʻoatu ʻetau fanongonongo koeʻuhi ko ʻetau ngāue, ʻoku ʻikai ke tau lele noaʻia. Hallelujah. ʻOku tau lele pē he laine, pea mo fakakakato ʻa e finangalo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻuluaki, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei ʻa e kau faifekau kotoa pē naʻa mou lava mai he pō ko eni ki he konifelenisi, ʻa e hingoa ʻoku fakataitolo ʻaki e foʻi ngāue ko eni ʻoku ui ko e Fakaului Laumālie. Hallelujah. Pea ko hono ui ʻi he lea fakapapālangi ʻoku pehē ko e winning souls. Hallelujah. Manatuʻi kapau te ke lau e folofola, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe mavava hēvani ha taimi ʻoku ke ului ai foʻi laumālie pē taha. Hallelujah. Te tau fai ʻetautolu e ngaahi ngāue kehekehe, foaki, ko e hā fua e ngaahi meʻa kotoa te tau fai, te tau laveʻi pē ʻetautolu ʻa Sihova. Tali loto Sihova ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Ka ʻi he taimi ʻoku ke fakaului ai e kiʻi foʻi laumālie ʻoku hēhē ʻi māmani, tala mai ʻoku mavava hēvani. Hallelujah. Pea sio ki he faʻahinga moto ʻoku ngāueʻaki ʻi he konifelenisi ko eni, ke ului pē e kiʻi foʻi laumālie ʻe taha. Hallelujah. Foʻi laumālie ʻe taha ʻoku hulu ʻānoa ai ha toe meʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe lava ke ne toe fakamahuʻingaʻi ʻaki. Foʻi laumālie ʻe taha. He ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe, pea mo au, ke tau lava kotoa ki hono puleʻanga. Hallelujah. ʻIkai ngata ai, talitali lelei mo e tokotaha kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku ke ʻaʻahi ʻa Saione ʻi he efiafi ko eni, ʻi aʻu atu ʻa e fakamālō mo e houngaʻia kimoutolu hoʻomou lava mai ʻi he pō ko eni, ki he konifelenisi ʻa e Fakaului Laumālie. ʻAtu heni ʻa e fakamālō, houngaʻia, ki he ongo siasi ʻe ua ʻoku na hanga ʻo fakalele ʻi Senē ni ʻa e polokalama ko eni. Mou manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ko muli ni, ko e paʻanga ʻoku fakalele ʻaki ʻetau meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e lele tengaʻi koa. Fakamālō lahi heni ki he faifekau ko Siu, pea mei he Sounds of Victory, Tongan New Life. Pea pehē ki he siasi ko ia ʻo ʻEpeli Tukuafu, New Wine, a Tongan Assembly of God. Mou fanongo ki he foʻi hingoa ʻoku kehekehe, ka ko e laumālie ʻe taha. Hallelujah. ʻIkai ke ngalo ʻiate au ko e malanga ʻa e faifekau ʻi Nuʻusila, naʻa lango malanga homau siasi, faifekau ʻAhofitu. Pea malanga faifekau ko eni pea pehē mai faifekau, meʻa fakaoli. Tau taufusi tautolu ʻi māmani ko eni ko e siasi eni ʻoku moʻoni, siasi eni ʻoku moʻoni, siasi eni ʻoku moʻoni. Pea ko ʻetau kuikui ha hifo, pea tau ʻā hake tau hū atu pē fuʻu matapā ʻe taha ki he feituʻu tau ʻalu ki ai. Ka ko e moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku mau hanga holo ke foʻi ʻā ko ē ki he tafaʻaki. Ka mau haʻu pē ʻo taha ke fakakakato e finangalo ʻo e ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOku ʻatā kia kimoutolu ngaahi siasi ʻoku mou ʻaʻahi mai ʻi he ʻaneafi talu e kamata ʻetau polokalama. ʻAtā ke tā mai kia au, tā mai ki he sea, tā mai kia taha. Mautolu ʻoku mau fie kau atu ki he polokalama maʻongoʻonga ʻoku fiemaʻu ʻe Sihova. Hallelujah. Matapā ʻoku ʻatā pē ia ki he faʻahinga siasi mou kau mai ki ai. ʻIkai ngata ai, ko e fanongonongo hono hoko, ko e fuofua liliu eni ʻa e anga ʻo ʻetau lele. Naʻe tau lele mai naʻe host ʻi he foʻi taʻu ʻe taha naʻe host ʻe he kau Niu Sauele, pea ʻosi ko ia pea tau ʻalu ai ki Brisbane, pea tau ʻalu hake leva ki he Vahe Victoria. Pea mau fakakaukau leva he taʻu kuo ʻosi ke liliu, ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki ko ia ʻa kimautolu ko ē he Assembly of God, kuo fokotuʻu ʻemau konifelenisi ke toe lele. Pea ko e fakakaukau, fielau he ko e leka mei he kau tekula, ʻa e sea. Talamai he leka ʻa Liufau, tau ʻai pē foʻi taha. Lava ē, lava mo ē. Hallelujah. Pea mau loto taha leva ki ai, ke mau lele ʻaki pē foʻi taha, lele fakakonifelenisi. ʻA ia ko eni ʻoku lolotonga housi ko eni ʻe New South Wales, foʻi siasi ʻe ua ka ko e kau leka mei Vavaʻu. Ko Siu ko e leka, ko ʻilo pē ko e tama Vavaʻu pē Siu ia. Haleluia. Pea naʻe totonu ke tau foʻou, totonu ke tau ʻalu ki he feituʻu Brisbane. Ko e ʻilo naʻe look forward ʻa Brisbane ke tau foʻou. Ka naʻa ku kole ʻe au ki he sea ʻanenai mau fakataha. Fēfē muʻa ke tuku mai ke haʻu ki Vai Victoria tau foʻou. Ko e ʻuhinga he ko e konifelenisi ko ia ʻa kimautolu Assembly of God, ʻoku fai ange ia ki Melipoane he 2027. Pea u talaange ai, ko mautolu ē mei he kau Vavaʻu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia. Pe ʻe nima pe ʻe ono konifelenisi kei ʻalu pē ia. Ka koeʻuhi foki ko homau siasi ʻoku ʻi ai e kau Haʻapai. Pau pē ke toki fakapotopoto naʻa vale pē kuo puli e kau Haʻapai ia. Tau loto lelei leva ki ai e sea ke tau ʻalu ʻetau konifelenisi tau foʻou. Mou ʻalu ange Vai Victoria. Haleluia. Ko e Vai Victoria ko e feituʻu ʻe hā? Ikuna. Victory. Haleluia. Mou ʻalu ange moutolu ki ai. Ko e ʻuhinga ka mou toki sio ai he meʻa ko e victory. Praise the Lord. Ko ia ʻoku talitali ʻetau konifelenisi tau foʻou, ʻe toki ʻoatu e taimi ki he tau foʻou. Ko e ʻuhinga pea toki mou teuteu ki ai. Sio, foʻi taʻu ʻe taha ʻo teuteu. ʻOua toe ʻai ke mafasia e siasi. Hangē ʻoku tala ko homau siasi. Foʻi taʻu ʻe taha, ngāue pē ki he saving. Ko e saving ko ia ko hoʻo meʻalele ke ke hāʻele ʻalu ai, mo ho mōtele ke ke nofo ai. ʻOua toe aʻu koe ki ai pea hangē ʻoku ke mata mamahi mai. He kuo ʻosi akoʻi fakapatiseti kia nautolu. Patiseti ko e saving. Talaange kia nautolu pea ke ngāueʻaki leva e patiseti ko ia, ke u sio atu ʻoku ʻaonga mai ʻetau ngāue. Pea ko ia ai, mei heni ke tau foʻou mou saving ke lahi. Ko e foʻi paʻanga ia hoʻo ʻalu ange ki Victoria. ʻAi ho fuʻu fale, manatuʻi ko Melipoane ko e mōtolo ia e fale foʻou. ʻOhovale kau New South Wales naʻa nau ʻalu ange ʻo sio ngaahi fale foʻou, ʻoku nofo homau kāingalotu. ʻAi fuʻu fale foʻou mo e maʻamaʻa vale. Pea u pehē, ʻa e fakalotolahiʻi kimoutolu. Tau foʻou, hiki ʻetau konifelenisi, ʻetau fakaului laumālie, ʻalu ange ki Vai Victoria. Haleluia! ʻOku ou tui ko e talitali fakaʻosi, kole atu ki he vahe Brisbane, mou kātaki ki ʻolunga ʻoku fakaʻofoʻofa mou teunga, pea mo ʻene lau ko ia ʻa Siu, ʻoku ou sio mai pō ni ʻoku kamata ke mou mafao atu. Haleluia. Ko e ʻuhinga ko Hulita ia, ʻoku haʻu pē ia ʻo lele pē ia heʻene meʻa pē ʻanai he taimi lahi. Kole mou kātaki kātoa ki ʻolunga, ʻo ngāue ke vakai kātoa ki he kāinga he pō ko eni. Haleluia. Mo e teunga fakaʻofoʻofa vahe Brisbane. Haleluia. Amen. Kole ki he vahe Victoria, mou kātaki ki ʻolunga ʻi he pō ko eni. Haleluia. Ko fē vahe Victoria? Ko fē? Ko ha meʻa tokotaha ai pē, ko fē fua e kau vahe Victoria? Ko ia mou tuʻu ki ʻolunga. Tataʻalo kia kinautolu. Ko e kakai loto lalahi. Haleluia. Amen. Kole leva ki he siasi ko ia ʻo e New Wine Church. Kātaki ki ʻolunga ʻi he pō ko eni mou vakai atu ki ai tokotaha kotoa pē. Fē New Wine, New Wine ko fē moutolu? Mou ngaahi meʻakai moutolu. Fai mau kiʻi fakataha faifekau ʻanenai pea ʻoku ou kata he talanoa ki he tangata ko Faifekau Paula ʻUla. ʻOku ou ʻilo lelei siana. Pea ko e hake ko e talanoa, ko e motuʻa ia honau siasi, ʻoku tokanga pē ki he ngaahi meʻakai, ʻikai ke tokanga ke haʻu ki he lotu. Pea ko e fanongo ko e pehē, ko e ʻalu atu ko e motuʻa mo ʻene ngaahi fuʻu pola ʻo ʻoatu. Ko e lea ʻa e Paula ʻUla, talaange, sio mai. ʻIkai mau fiemaʻu mautolu hoʻo pola. Mau fiemaʻu mautolu ho sino ke ke haʻu ke ke moʻui. Pea toki pehē ʻe siana, tā ko koe pē ʻoku ke ʻofa taha ʻiate au. Ko e kau faifekau kātoa ki muʻa ko e haʻu mo ʻene pola. Mālō, mālō, kau faifekau, kau fakaului laumālie. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke hā, ke tuku atu vetevete atu e ngaahi meʻa ko ē, kae feinga e mātuʻa ke haʻu ki he fale ʻo Sihova. Praise the Lord. Hallelujah. Tau fakaʻosi ʻaki Sounds of Victory, New Life Church. Kole mou kātaki ki ʻolunga ʻi he pō ko eni. Hallelujah. Ko fē ʻoku mou tekau mo tolo mo he ngaahi meʻakai? Hallelujah. ʻAlu fakakātoa, fiefia vakai atu kia Sami pea mo hono hoa he pō ko eni. Haleluia. Ko e ʻuhinga tau fengāueʻaki, ko e ʻuhinga ke langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻIkai ngata ai mo hai pē Mone, ʻe Mone Kuki. Mau fiefia, mau vakai atu kia koe. Mou fie hū mai ki heni ki he ngāue ko eni, mou haʻu. ʻOku ʻikai ha meʻa heni ke nau taʻofi kimoutolu. He ko ʻetau ngāue fakataha pē ke langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mo e sio atu kia Faifekau Sioisi ʻene fai mai mei Nuʻusila, he poupou mo ʻene saiʻia he polokalama. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻohovale nautolu he holoki e fuʻu ʻā, fuʻu ʻā naʻe langa fuoloa ʻe mautolu mo Mone Kuki fuoloa. Fuʻu ʻā ko ia, ko mautolu e AOG, New Life nofo ko e faʻahi ko ē. Meʻa mau toe pē mautolu, holoki ʻe mautolu ki lalo. Fakamālō pē ki he ʻOtua, ko hai naʻa mau moʻui mai he taimi ko ē. Mai maama fakaʻotua ʻe mautolu he ʻaho ko eni, ke tuku ki lalo. Kae ʻape ʻa Sīsū taha pē. Haleluia. ʻAlu fakakātoa. Ko ʻetau mātuʻu ko ē pō ni, ʻo tali ke tau foʻou. Kapau ʻe ʻikai ke tau toe feʻiloaki. Ka ʻohovale foki mai Sīsū, manatu ko ʻetau ʻi heni, ko ʻetau feinga kātoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe tokotaha naʻa ku ʻeke ange ki ai, ko e hā e ʻuhinga hoʻo haʻu ki he lotu? Talamai, meʻa ʻoku ou fiefia pē ʻeku haʻu ʻoku ou ongoʻi moʻui hoku laumālie, ʻikai. Ko e hā e ʻuhinga hoʻo haʻu ki he lotu? Pea longo pau pē atu ki ai, hā e ʻuhinga hoʻo ʻalu ki he ngāue paʻanga? Ko e ʻalu ngāue ko e ngāue maʻu silini ke taki hoku fāmili, ko ia. Hā e ʻuhinga hoʻo haʻu ki he lotu? ʻOu, ke moʻui hoku laumālie ke, ko ia. Ko e ʻuhinga ʻetau haʻu ki he lotu. ʻE ʻaho ʻetau kuikui hifo. ʻOku tau mavahe atu ki he faʻahi ʻe taha. ʻOku talitali kitautolu ʻe Sihova. Haleluia. Naʻa moʻoni e malanga ʻa Sikalu. Naʻa tau kuikui hifo. Pea ʻalu atu e kau toli ʻāpele ia he sting mo e meʻa. Kuo ke ʻuluaki toli ʻāpele mai koe ai. Ka ʻoku fakakātoa ʻe ʻofa atu ʻa Sīsū ʻia kimoutolu he pō ko eni. Kole atu e kau hiva, Sounds of Worship, mei Melipane, mou kātaki mai ki muʻa ki he funga siteisi. Haʻu ʻo nau faifai meʻa e kau tā meʻa, kuo nau ʻosi ʻilo, ko au ʻoku fehiʻa he toe ui. Ko e taimi pē ko ē ke hiva kuo ʻosi ʻateni muʻa. Ke ʻoua toe mole taimi hoʻomou sio mai ke mau lue. ʻE. ʻIo, okay, sorry. ʻE toe akoʻi e mafao ki he kau tā meʻa. Ke nau ʻilo, moʻoni, moʻoni loi ko ē. ʻIo, tuku ki he leka Vavaʻu, ʻe fai ʻenau hiva. Mau faʻa kole mau pē ʻene panisio ke haʻu he kuonga makehe. Ka ko eni kuo ʻukulele ia he ʻaho ni. ʻIo, mālō. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai ke mau toki hiva ʻosi e kai, ka te mau kiʻi hū ai leva. Ko e kaveinga hiva te mau hiva, ko e fiemaʻu ho loto. Haleluia. Naʻe ʻikai ke mau toki hiva he ʻosi e kai, ka ko e pole ko ia e faifekau Pitiesi. ʻE lava ke hoko e meʻa kotoa ʻetau ngāue fakataha, tipeni ia mo ho loto. Loʻi ka kovi ho loto, heʻikai te ke hū mai koe ki he fakatātā ko eni. ʻĒmeni. Loʻi ka sai, te ke ʻilo pē ia ʻe koe. ʻĒmeni, ē? Ko e kiʻi hiva mau hiva atu ai he houa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi ai pē ha kiʻi fehālaaki, kiʻi foʻou e ngaahi laumālie ko eni. Teʻeki ke aʻu ia uike ua ʻemau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku hanga ʻo teuʻi ke nau hoko mai ka au fō lahi fai mafu. ʻĒmeni. Pea ka fehālaaki, fakasioʻi e meʻakai ko ē naʻa mau ʻai, ka ʻalu kātoa mautolu mo ia. ʻĒmeni. Haleluia. Haleluia. Ko te efe pasipasi ke ia. Haleluia. Haleluia. Ka maʻa ho loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi e taipola he pō ni, maʻa ho loto. ʻAlu pē ki he feituʻu ka pē ia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki Sīsū pea ke loko mai hiva fakaʻosi mo tautolu. Hili ko ʻetau hoko atu ki he praise and worship. ʻI he efiafi ko eni. Church, ke mau ʻi he ngāue, ke mau ʻuluaki ka toki kasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ke ʻoange pasipasi ki he ʻEiki he pongipongi ni. ʻOku ke kiʻi malimali mai. ʻOua te mou fuʻu sioʻa mai. Haleluia. Ko e hiva te mou ʻasi fakaʻosi ʻi he efiafi ko eni ʻoku pehē, Now behold the Lamb. Amen. Fita te ʻoange pasipasi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Haleluia. Now behold, now behold the Lamb, the precious Lamb of God, born into sin that all men may know, the precious Lamb of God. Now behold. Now behold the Lamb, the precious Lamb of God, born into sin that all men may know, the precious Lamb of God. Holy is the Lamb, the precious Lamb of God. Thy holy soul, Lord, I shall never know, the precious Lamb of God. Holy is the Lamb, the precious Lamb of God. Thy holy soul, Lord, I shall never know, the precious Lamb of God. Now behold the Lamb. He's the precious Lamb of God, born into sin that I may live again. He's the precious Lamb of God. When the voice came to run, I went out, he told me to go round. But I'm standing right here in the midst of my tears. Lord, now behold the Lamb, the precious Lamb of God, born into sin that I may live again. The precious Lamb of God. Holy is the Lamb, the precious Lamb of God. By you only soul, Lord, I shall never know, the precious Lamb of God. If I broke your heart, yeah. My sins, it tore us apart. But I'm standing right here in the midst of my tears. Lord, help me to be. Haleluia, haleluia. Taimi ni ke tau tolu ke tau fakahikihiki hotau ʻOtua. Kole ke ke kātaki hake ki ʻolunga. Haleluia. Fakangaloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke fou mai ai. Ko e taimi ke tau fai pisinisi mo hotau ʻOtua ʻi he efiafi. Talamai ʻe Saame 24 kiate kitautolu: Ko hai ʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Ko ha taha ʻoku hā? Loto ʻataʻatā mo e nima ʻoku maʻa. Haleluia. Saame 121, talamai veesi 1 pea mo e 2. Ko hai ʻe ʻalu hake? Ko hai te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni? Haʻu hoku tokoni meia Sihova, ko ia naʻa ne ngaohi e langi pea mo māmani. Saame 122, naʻa ku fiefia ko ʻenau pehē mai, ke mau ʻalu ki he fale ʻo Sihova. Saame 137. Talamai naʻa mau nofo ʻi he veʻe vaitafe ʻo Pāpilone. Naʻa mau tangi ʻi heʻemau manatu ki he hiva ʻi Saione. ʻIloʻi ko koe mo au, tā ʻataʻatā kitaua ia. Tauʻatāina e tokotaha ʻi he efiafi ni ke ne hiki hono nima, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakaʻānaua e fānau ʻa ʻIsileli, maʻu pōpula kinautolu. Pehē ange mai ʻoku toe ʻi ai ha taimi ke tau fakahīkihikiʻi ai hotau ʻOtua. Talamai naʻa mau nofo ai, tautau ʻemau ngaahi haʻape ʻi he ngaahi huʻilou. Naʻa mau tangi ko ʻemau manatu ki he ngaahi hiva he Saione ʻo e ʻOtua. Haleluia. Poleʻi koe pea mo au, ta ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Fai ho lelei taha ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Fakaveli kau hiva ke tau hoko atu ʻetau praise and worship ʻi he pongipongi ni. Haleluia. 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 ki hoku fofonga ʻi māmani. Ke kumi, pea kaungā kau mo kinautolu ʻoku tokangaekina totonu honau loto kiate au. Ko e ʻOtua au ʻo e loto. ʻOku ou vakili e loto kotoa pē pea u ʻilo hono ngaahi mahalo. He ko au Sihova ko e ʻOtua ʻo e loto, ko e ʻOtua angatonu. Ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Vakai ʻoku pehē ʻe Sihova ʻi homou lotolotonga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ʻEiki, ʻoku mau lelei taha he efiafi ko eni. ʻOku mau hiki ʻaki ho huafa Sīsū. Mau hiki ʻaki ho huafa ke māʻolunga taha pē ho huafa Sīsū. Hallelujah. Hallelujah. Ke ʻoua pē ke ʻi ai mo e langilangi, huafa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Hallelujah. Hallelujah. Teʻeki ke tangutu ki lalo. Sio hake ho tafaʻaki ʻo malimali ki ai ʻo talaange, ʻamanaki lelei ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Hallelujah. Tau pasipasi. Tau talitali ʻaki ʻa Faifekau Liufau Manoa ki he tuʻunga, te ne ʻomi e folofola maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Kole ke tau fakapasipasi. Hallelujah. Lelei lahi ʻa Sihova. ʻOku pehē, ʻoku pehē. Haleluia. Tau ʻamanaki pē ke maʻu ai pē. ʻOku maʻu ai pē ia ʻiate ia pē. Ko e toe ke maʻu ai pē ʻiate kitautolu. Mahuʻinga taha ia ke tau moʻui. Ke tau lotu, ʻOtua Māfimafi. Ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ka ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ʻa e fakatupu, ʻoku ʻikai ke tupu ha meʻa noaʻia pē ki he māmani ko eni, taʻe fou mai he nima māfimafi fakatupu ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ha meʻa ʻe ngaue ʻi māmani taʻe ʻafioʻi pea mei he ʻAfiona. Ko ia ai ʻOtua ʻoku mau tulolo, tālolo ʻi ho ʻao. Fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Tataki ʻa kimautolu he ko hoʻo folofola. Ko koe ʻa e kamataʻanga ʻo e folofola, ko koe ʻa e faʻunga ʻo e folofola, ko koe ʻa e taumuʻa ʻo e folofola, ko koe ʻa e mālohi ʻo e folofola. Haleluia! Pea ʻoku mau fakahā ʻemau loto fakavaivai moʻoni ke mau fanongo ki he ʻAfiona. Mānava mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻOtua. ʻE hoko ko e fakapoto, hoko ko e ʻilo, hoko ʻEiki ko e mahino. Kae lava ke levaʻi lelei ʻemau fononga mei taimi koeʻuhi ko ʻitāniti. Tataki kimautolu, hoko ko e pou ʻao, pea ke hoko ko e pou afi. Fakamalumalu pea ke fakamāfana homau loto ʻaki e tenga moʻui ʻa hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Tuku ke ʻoua naʻa ngata pē heʻemau fanongo ʻEiki. Lava ke kākaaʻi ai homau ngaahi loto, kae hoko atu ke fakakakato ʻi heʻemau ngaahi moʻui, tōʻonga moʻui, mo homau ngaahi ʻulungaanga. ʻEiki, ko ʻemau fakafetaʻi ia he houa ko eni. Tāpuekina e loto kotoa pē ʻoku ʻamanaki mai ki he folofola ʻa hoʻo ʻAfio. Heʻikai siva ʻa e ʻamanaki. Heʻikai ai ha meʻa ʻe mā ai, kae hoko ia ko e fakalotolahi, hoko ia ko e tāpuaki, hoko ia ko e langa hake kiate kimautolu e fononga fakalaumālie mo e mafao atu kuo fakakaveinga mei he taumuʻa ʻo ʻemau konifelenisi ko eni. ʻEiki, ʻoku ʻi ai e fakamālō, ka ʻi ai e nāunau mo e fakamālōʻia mo e lelei, ngeia mo e lāngilangi, mau fakafoki kotoa pē ke fakateunga ki ho ʻAfio. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni he huafa pē taha ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Haleluia. Fēfē ʻetau toe ʻohake ʻa e pasipasi ki he ʻOtua? Ko ia hotau ne fiemaʻu ha fakatonu. Is anyone here want the interpretation, interpreter? Ko ia hotau ne fiemaʻu ha fakatonu fakapālangi? Hallelujah. The real Tongan people in the house of God. Hallelujah. Ko ʻetau kaveinga, ko e mafao atu. Hallelujah. Ko e mafao atu. ʻOku ʻikai ko e mafao mai. ʻIkai ko e holomui mai. Ko e mafao atu. Pea ko e ʻomi ʻa e folofola ka ke makatuʻunga mei ai ʻa e fakakaukau ni ke tau fononga mo ia ʻi he fakamaama ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua heʻene tataki fai maʻatautolu ʻi heʻene folofola. Amen. Hallelujah. ʻIkai ha poto ha tangata ke ne kaunoaʻia. Hallelujah. Kae tuku pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau fononga pē mo ia, te ne ʻomi pē mahino kiate kitautolu, fekauʻaki mo e loloto ʻo e kaveinga kuo folofola mai ʻaki he Laumālie ki heʻetau fononga fakalaumālie mei taimi koeʻuhi ko ʻitāniti. Hallelujah. Veesi ko hono 12. Filipai, vahe 3, veesi 12. ʻOku pehē he folofola: Kae ʻikai hangē kuo u lavaʻi. Amen. Hallelujah. Pea pe te u haohaoa eni. Ka ʻoku ou tuli atu, koeʻuhi ke u lavaʻi ʻa ia kuo lavaʻi ai au ʻe Kalaisi. ʻUhinga mālie ʻa e mafao atu. Koeʻuhi ke lavaʻi ʻe he ʻaposetolo ni ʻa e meʻa naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo lavaʻi ai ia. Hallelujah. Kamata ko ia ʻetau konifelenisi ʻi he malanga fakaava, tāpuaki ʻaupito. Ko ʻeku hoko atu ʻaku ʻi he fakaʻosi. Ko e malanga pē ia. Ko e kamata, naʻe ʻi ai e kamata, kau fakaʻosi, ʻa e folofola ko ia naʻe ʻomi ke tau fakaava ʻaki ʻa e taimi ʻo ʻetau feohi mo e ʻOtua mo hono lotolotonga ʻi he kiʻi taimi nounou ko eni. Hallelujah. Amen. ʻUluaki ʻoku ou fie talanoa ki he lea ʻa Paula ki hono loto mo ʻene moʻui. ʻOku ne tala ai kiate kitautolu, siasi, ʻa e potu ʻoku fai ai ʻa e mafao atu. Ko e mafao atu ʻoku fakalaumālie ia. ʻOku ʻikai ke fakakakano ia. Haleluia. Pea ʻoku fakalaumālie, ʻoku lea Paula ia ʻi loto ʻiate ia. ʻOku ʻikai ke ʻi tuʻa ia ʻiate ia. Haleluia. Pehē leva ʻe Paula ʻi heni, ko e moʻoni eni ʻo e moʻui fakakalisitiane. Fanongo lelei, siasi. ʻIkai ko e moʻui fakakalisitiane ko ha foʻi ngāue ʻi tuʻa ʻi heʻetau moʻui. Ko e moʻui fakakalisitiane ko e process, ko e relationship, ko e vā ʻo ho laumālie mo Kalaisi ʻi loto ʻiate koe. Haleluia! Pea ko hono tauhi ko ē vā ko ia ʻi loto. Ko e taimi ʻoku kakato e tauhi vā ki he ʻEiki ʻi loto ʻi hoʻo moʻui, ʻoku ʻuhinga ʻa Paula ko ʻene kakato ia. Ko e matuʻotuʻa ia. Ko e haohaoa ia. Haleluia. ʻA ia ko e veesi ko ia hono 12 konga ʻuluaki. Ka ʻikai hangē kuo u maʻu. ʻUhinga ʻa Paula, ko e meʻa ʻoku totonu ke ne maʻu. Ka ʻoku teʻeki ai ke ne maʻu. Haleluia. Ko e konga ʻuluaki ia te tau sio ki ai, ki he meʻa ʻoku lavaʻi ai ʻe Kalaisi ʻa Paula ʻoku taumamaʻo. Haleluia. ʻĒmeni. Pea ko e fononga ko ē ʻa Paula ʻi loto ʻiate ia, ʻoku ʻi ai e ongo puleʻanga ʻe ua ko eni. ʻUluaki ko e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. ʻOku senitā ai ʻa e kita. ʻIa koe pē mo au. Ko hono ua, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku senitā ai e ʻofa ʻi loto pē ʻiate kitautolu. Haleluia. Ko e fononga ʻa Paula ke tukuange kita mo e puleʻanga ʻo e tēvolo, kae ʻalu ki he ʻOtua ʻi he ʻofa. Haleluia. ʻI he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e moʻoni eni e lotu faka-Kalisitiane. Ko e tauhi vā ʻi loto heʻetau moʻui ki he ʻOtua. Pea ko e fekuki ko ia ʻoku ʻi loto pē. Ko kita pe ko e ʻEiki. Ko kita pe ko e ʻEiki. ʻUhinga naʻe pehē ʻe Paula, ʻoku ou ʻikai te u fangatua mo ha kakano mo ha toto. Fangatua ʻi loto mo e mafai ʻo e fakapoʻuli. Talaange ʻe Sīsū, ka ha taha ʻe muimui kiate au, tukuange hono kita ʻi loto. Haleluia. Haleluia. Koeʻuhi ko e kita ko e sea ia ʻi he puleʻanga ʻo e tēvolo, ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ko e kita. Selfish, ʻuhinga ko e sio kita. Ko e pule kita. ʻĒmeni. Ka ko e taimi ko ē ʻoku pule ai e Laumālie ʻo e ʻOtua heʻene folofola ʻi loto pē heʻetau moʻui, taimi ʻoku sea ai e ʻofa fakaʻotua ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke sio ʻa Paula ki ha kautaha lotu mo hono tauhi ʻo e vā pea mo e meʻa ʻoku fai he siasi, fakatahaʻanga. ʻOku sio ʻa Paula ki loto pē kiate ia. ʻIate au ʻoku ou fononga ai mei hoku kita ki he ʻOtua ʻi he mafai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Haleluia. Ko e konga ʻuluaki ʻoku ou fakaʻamu ke mahino. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tō ʻa e kiʻi foundation ko eni. Hangē pē ha kiʻi introduction. Ka ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo tō loloto e peisi mo e makatuʻunga mo e faʻunga. Haleluia. ʻA ia te ne lava fakataumuʻa ai ʻa e mafao atu, pea ʻuhinga lelei kia koe, pea ʻuhinga lelei kiate au, ʻa e ʻuhinga e mafao atu. Haleluia. Lea ʻa Sīsū ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, naʻe fuʻu significant pea powerful ʻaupito. He tohi ko ia ʻa Sione vahe 14. Sione vahe 14. Veesi ko ia hono 16. Haleluia. Veesi 15 ʻoku pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea fai ʻeku ngaahi folofola. Ko e sea, ko e tokotaha eni ʻoku sea he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e maama ʻi loto ʻia tautolu. Ko e ʻofa. Haleluia. Ko hono ʻuhinga, he ko e fua eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻafio ia ʻia koe mo au he ʻaho ko ē naʻa ta tali ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē ke tau hanga pasipasi ki he ʻEiki? Ko e foʻi moʻoni fakalaumālie ia. Heʻikai toe lava ha taha ia ʻo liliu. Talamai ʻe Sīsū. Haleluia. Sai ʻeku ʻalu. Kau kole ki he Tamai hoku fetongi. Ko e Laumālie ʻo e moʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi ko ia 64, 16. Pea te u kole ki he Tamai, te ne foaki kiate kimoutolu. Masiva, maʻumeʻa. Haleluia. Faʻahinga tuʻunga pē ʻa kimoutolu, ʻiate kitautolu. Ko e foaki ko eni ʻoku ʻatā ki he tokotaha kotokotoa pē. Haleluia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo read pe siolalo ki ha taha ʻoku moʻui faka-Kalisitiane. ʻĒmeni. He ʻoku tefito ia ʻi loto ʻiate ia mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo lau e takafi, mei he takafi. ʻOku puli ia. He ko e feohi ko eni, ko e feohi fakaekita pē mo e ʻOtua. Feohi fakaekita pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fekuki, lea he lea kehekehe, fonu he mālohi mo e fiefia, ʻia kita pē. Fononga mo ia he hala. ʻIkai ke ʻilo mai ha taha, sio mai pē ki he meʻa ʻoku ke lamulamu ki ai. Sio mai pē kakai ko e meʻa ʻoku ʻalu pē taimi mo e hiki ho nima, mo e dancing before the Lord. No one knows what is in your heart but the Holy Spirit. Haleluia. Veesi 16. Te u kole ki he Tamai, te ne foaki kiate kimoutolu ha Fakafiemālie ʻe taha. Naʻe ʻi ai e Fakafiemālie kimuʻa, ka kuo ʻalu ia. Kae ʻomi e Fakafiemālie ʻe taha he tuʻunga tatau pē. Ka ko e kehe ia. ʻĒmeni. Sai. Koeʻuhi ke nofo ia mo kimoutolu ʻo taʻengata. Haleluia. ʻO hā? Taʻengata. Ko e hā taʻengata? Taimi pē ʻoku fai lelei ai, ʻikai ke taʻengata ia. Ē? Fēfē taimi ʻoku fai kovi ai e moʻui? ʻOku hā? ʻOku ʻalu e Laumālie. Talamai ke hā? ʻE haʻu ʻo nofo taʻengata ʻia koe. Haleluia. Pea tatau ai pē ko e hā ha tōnounou he moʻui, ʻoku ʻia koe pē ia. ʻOku ʻia koe pē ia. Ka ko e meʻa eni ʻoku fakaʻamu ke ʻomi kiate kitautolu ʻe he ʻOtua. Sai. He tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 4, veesi 30. Ko e hā leva e tuʻunga ko ia, kapau ʻoku foki kita ʻo fai angahala? Tatau pē pe ko e hā e faʻahinga angahala te ke ui ko e angahala. Fanongo ki he lea ʻa e ʻaposetolo he mafai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakaofo ʻo e ʻipiseli, he ʻoku lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni ia ki he ʻaho ʻo taua. Mo e tuʻunga e moʻui faka-Kalisitiane mo e mālohi ʻoku totonu ke hā heʻeta moʻui, ka ʻoku teʻeki ai ke ta ʻilo ki ai. Pe te ta hanga ʻo exercise ʻi heʻeta moʻui. ʻĒmeni? Haleluia. ʻEfesō, vahe ko ia hono 4, veesi hono 30. Pehē e folofola: Pea ʻoua naʻa fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa kimoutolu ki he ʻaho ʻo e huhuʻi. Ko e hā e lōloa? Ki he ʻaho ʻo e huhuʻi. ʻE nofo e Laumālie ʻia moutolu ʻo taʻengata. Haleluia. Ko e sila ia, ko e sitapa ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene property koe ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi. Tau toe hanga pasipasi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi makatuʻunga ia mo e puipuituʻa ke tau sio ʻaki ki he lea ʻa Paula ki loto kiate ia. Maʻu ai ʻe tautolu ha fuʻu ivi mo e mālohi mo e matengataʻa naʻe fou ai e tamaioʻeiki ko eni. Haʻu mei fē? ʻOku 52 pē ʻo hangē pē ko koe. ʻIkai ke toe kehe ia. Amen. Ka ko e meʻa eni ʻoku ne tala ʻaki e kehekehe ʻa e moʻui fakakalisitiane mo e moʻui taʻefakakalisitiane. Ko e nofo ʻa e ʻEiki ʻi he moʻui ʻo taʻengata, pea taʻengata, pea taʻengata. Faʻiloa foki ʻi he lotu Penitekosi, ko e moʻui fakapenitekosi. ʻOku ʻikai ko e moʻui fakapenitekosi. Amen. Ko e fonu Laumālie ko e moʻui fakaʻotua ia. Haleluia! Haleluia! He ʻoku kau ia he barrier ʻetau fakahoko atu e Penitekosi ke ne hanga ʻo vahevahe ʻaki ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau tali ʻa e ʻOtua. Amen. Holoki e ʻā vahevahe ua ke taha pē. Ko ia ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa heʻikai sai heʻeta fakafōtunga, ʻoku ta fakamamahiʻi pē ʻi loto ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke mavahe ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e taha ia ʻa e mālohi. He naʻe aʻu ki he tangata ko eni naʻe ʻikai ke haohaoa, ko ʻene lau ia. ʻIkai ke haohaoa eni. Ka hili ange ko ia, ko e siasi ʻe fiha naʻe fokotuʻu he tamaioʻeiki ko eni. Pea aʻu atu ki he tohi Kolinitō, talamai he tangata ni, naʻe ʻi ai e kiʻi foni. Naʻe ʻi ai e kiʻi matakafo hoko kiate au. Naʻe ʻi ai e kiʻi, hangē ha ʻakau talatala. Naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ʻuhinga ki he infirmity. Ko e infirmity ʻoku mahalo pē ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ki he sickness. He naʻe ʻi ai e taimi naʻe puke ʻa Paula ia. Puke fakasino ʻa Paula. Pea pehē naʻe holo ai ʻene ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē, ka pehē ʻe Paula, naʻe ʻi ai e kiʻi tolounua naʻe hoko kiate au. Sio, moʻoni pē ʻa Paula ʻoku teʻeki ke haohaoa ia. Amen. Ko e meʻa ʻoku pehē ʻe Paula ʻoku teʻeki ai ke haohaoa. He naʻe hoko tolounua ki ai. Talamai ʻe Paula, naʻa ku lotu tuʻo tolu ki he ʻOtua, kae ʻikai ke toʻo ia he ʻOtua. Talamai he ʻOtua, my grace is sufficient. Ko ʻeku kelesi, Paula, ʻoku lahi. Haleluia. Sio, ko e tali ē ki he matakafo hangē ha tolounua ʻoku hoko ki he moʻui ʻa Paula. Pea moʻoni leva ʻa Paula, ko e tangata pē ʻa Paula. Ka ko e makehe ʻo Paula mo koe mo au, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ʻoku tefito ai hono fakaongoongolelei, lelei ʻo e ʻOtua hotau sino, koeʻuhi ko hono Laumālie ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke mafai ha tangata ia ʻiate ia ke tauhi kakato ki he ʻOtua, pea ne fakahikihiki ʻa e ʻOtua. Aʻu ki he kau tauhi fono mo e tauhi lao, ʻikai ke lava ha tangata ia ʻo tauhi kakato e lao ʻi ʻIsileli. Haleluia. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku tau lavaʻi ai, hangē ko e lea ʻa Paula, kuo u malava ʻa e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko hai? Koeʻuhi ko hai? Koeʻuhi ko hai? ʻOku ʻi fē? ʻIate ia. Haleluia. Ko e mafai ko eni mo e fononga ko ē mo e mafao atu ʻoku ʻikai ko ha foʻi meʻa ia ʻi tuʻa, ko e foʻi ngāue fakalaumālie ʻi loto. Ko e fononga ho laumālie ke fetaiaki mo e meʻa naʻe hanga he ʻEiki ʻo lavaʻi ai koe ʻi loto hoʻo moʻui. Haleluia. Pea ko ia e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo. Pea ko e taha ia e kiʻi makatuʻunga ʻo kamata ʻaki kiate kitautolu ʻa e sio ko eni, ke tau maʻu ʻa e fakakaukau pea mo hono loloto ʻo e ʻuhinga ni kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻUluaki meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻomi he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau sio mo tau ako ai. ʻI heʻetau sio ki he veesi ko ia hono 12, tohi ko ia ʻa Filipai, vahe ko ia hono 3. ʻIkai hangē kuo u kiate au pē ʻi loto kuo u maʻu, pe lavaʻi, pe haohaoa eni. Haleluia. Ka ʻoku ou tuli atu. Haleluia. Ka ʻoku ou mafao atu. Amen. Ko au pē, myself. Haleluia. Stretch forth. Amen. Press on. Koeʻuhi he ʻoku ou fai tuʻutuʻuni ki he self, kiate au. Ke hā? Ke tulolo ki he taki ʻa e Laumālie ʻi loto ʻiate au. Haleluia. Kae lava ke mafao atu ki he meʻa fakaʻotua. He ko hotau loto, he ko tautolu, hotau kita, ʻoku ne fusi kitautolu mei he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, ka ʻikai ke ke tāmateʻi ho kita, he ʻikai te ke lava koe ʻo fua e kolosi. Pea kapau he ʻikai te ke lava ʻo fua e kolosi, he ʻikai te ke lava koe ʻo muimui ʻia Sīsū. Lava pē talanoa lelei he folofola mo e ʻilo ʻoku maʻu. Lava pē ia. Ka ko e ʻilo ko ē ʻoku ʻikai ngāueʻi, talamai ʻe he ʻEiki, ʻoua te ke ui au ʻEiki, ʻEiki, ka ʻikai fai ki heʻeku folofola. Haleluia. Amen. Mahuʻinga kiate kitautolu e fononga atu pea mo e kaveinga ko eni. Mafao atu. Mafao atu. Ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa naʻe lavaʻi ai ʻe Kalaisi ʻa Paula? Koeʻuhi ka tau lava tali ʻa e tuʻunga ko ia e meʻa ʻoku feinga ʻa Paula ke ne lavaʻi ʻa Kalaisi ʻiate ia. Ko ʻetau maʻu pē mahino ki he why, ʻa e ʻuhinga, haleluia, ʻo e taumuʻa ʻa e ʻEiki naʻa ne lavaʻi ʻa Paula kiate ia. Ko e ʻuhinga e foʻi lea, ko e lavaʻi ko eni. Ko e hā hono fakapilitānia hena he folofola? Hā, moʻoni pē mo tou ʻikai ke ʻatā e sio ki he meʻa fakapālangi, ē? Haleluia. Amen. ʻOku ʻuhinga ia ko e maʻu. Ko e maʻu, ko e puleʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa Paula. Haleluia. Ko e meʻa naʻe puleʻi ai au ʻe Kalaisi. Meʻa naʻe maʻu ai au ʻe Kalaisi. Ko e taumuʻa, ko e ʻuhinga ko ia, ko e tali ia kiate au, ko e meʻa ia te u lavaʻi ʻaki ai ʻa Kalaisi. Haleluia. Ko e kāpasa ia. Ko ia tuku ʻi muʻa ʻia Paula. Māʻolunga e meʻa naʻe lavaʻi ai ʻe he ʻEiki ʻa kitautolu. Naʻe foaki ʻene moʻui. Ko e kelesi, ko e ʻofa, ko e ʻaloʻofa, ko e tāpuaki. Haleluia. Fakamonūʻia. Lahi ʻaupito e meʻa ʻoku lavaʻi ai ʻe Kalaisi ʻa ʻetau moʻui. Kae lava ke ne hanga ʻo get hold of us as the ownership of ourselves. Ke ne maʻu kitautolu ko e puleʻia ʻaʻana. Ko ʻene meʻa ʻaʻana. Haleluia. Ko ʻene property ʻaʻana. Pea silaʻi ʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua ke mahino ki māmani pea mo e tēvolo, meʻa ena ʻaʻaku. He ʻikai ke ala ki ai ha taha ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuluaki poini ʻomi he efiafi ko eni. Haleluia. ʻOku pehē ʻi he Loma vahe ko ia hono 6 veesi 4. Haleluia. Ke u lavaʻi ʻa Kalaisi ʻi he lalaka ʻi he moʻui foʻou. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ke u mafao atu kia Kalaisi ʻi he moʻui foʻou. Haleluia. Ko e hā e meʻa ʻoku fai atu ʻaki ʻa e lalaka ki muʻa, lalaka he moʻui foʻou? Pea ko hono fakalea ʻe he ʻaposetolo ʻoku pehē ni. Loma vahe ko ia hono 6 veesi hono 4. Loma vahe 6 veesi ko ia hono 4. Pea ko ia kuo tau tanu fakataha mo Kalaisi. Haleluia. Ko e faʻaki eni ko ē ʻa e luelue mo e follow mo e muimui ki he ʻEiki, taha mo e ʻEiki. Haleluia. Kapau te ke taha mo ia ʻi he tanu, Te ke taha mo ia he toetuʻu. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e anga ia e lao mo e fokotuʻutuʻu pēteni ʻa e fononga he moʻui fakakalisitiane. Ko e moʻui fakakalisitiane ko e moʻui ʻoku laka ki muʻa, ʻoku ʻikai ke stop ia. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga ia ʻo e moʻui fakakalisitiane ko e sio ki mui. Ko e tuʻu, ko e holomui, ko e lāunga. ʻOku ʻikai ke kau ia ʻi heni, ʻi he fekau. Haleluia. Pea ko e tuʻu ko ē ʻa e lalaka ki muʻa, tatau pē pe ko e luo, pe ko e hake, heʻikai ha meʻa te ne lava taʻofi. He ko e force ko ē ʻoku ne enforce e movement is the power of the Holy Spirit inside of us. Hallelujah. Give away your life. Make it available. Be a partnership with the Holy Spirit in our life. Hallelujah. ʻAve ki ai ʻa hono fatongia. Ka ne ʻomi kia koe ho fatongia. Pea tau fakavahevahe ai ʻa e fononga, ʻaʻana hono mamafa, kae ʻatautolu hono maʻamaʻa, kae lava ke tau mafao atu. Haleluia. Loma vahe 6 veesi 4. Tanu he papitaiso ki he mate. Taha mo Kalaisi ki he hā? Mate. ʻOku ʻikai ke taʻu pē nima pea feʻunga. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko ʻetau fetaulaki mo ha meʻa ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke lava ke solova pea feʻunga e lotu ia. Hā ʻoku ʻikai te ʻasi mai ha meʻa ki he lotu. Siʻi faifekau. Ka ne ke ʻilo e meʻa ʻoku ou fou ai. Ke toe ʻilo e meʻa ʻoku ke fou ai, kuo ʻosi ʻilo he ʻOtua. Ko e ʻEiki te ne tokoniʻi koe, ʻoku ʻikai ko au te u tokoniʻi koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taʻemalava, toe lea pē ʻa Sīsū, mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taʻemalava. Koeʻuhi ko e hā, ko e partnership ia. Mo e ʻOtua, with God, nothing is impossible. With God, all things, not half of them, not a few of them, all things are possible to those that believe. Ko e partnership ʻo e fononga ʻo e mafao atu ke taha mo e ʻEiki. He Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kitautolu. Haleluia. Amen. So ke tau moʻui faka-Kalisitiane ʻoku sound, neongo ʻene sound heavy, ka is a reality. He ʻoku ou sio atu ʻoku mou sio mai, ko e kau toʻa moʻoni moʻoni. Haleluia. Amen. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ʻa fakafisi. Pe hoko mai fakalotosiʻi mei he faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakalotosiʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia he fononga mo e ʻEiki, partnership mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ha meʻa ʻoku fakalotosiʻi. Nothing. All things are possible. All things are positive. Hallelujah. Amen. Ui ia ʻe tautolu ko e overcome. Overcomer. Triumph. Triumph move of God in our life. Move ʻa e toʻa. Hallelujah. ʻIkai ke ʻilo ia ke sio atu e tēvolo kuo ʻi ai haʻane tatepo. Sio atu e tēvolo kuo ʻi ai haʻane kiʻi tauholomui. No way. Koeʻuhi he partnership mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa ʻetau moʻui fakaʻotua. Kāinga, ko e advertisement eni ʻa e ʻEiki. Ko e moʻui faka-Sīsū Kalaisi ko e moʻui ikuna. Ko e moʻui tāpuaki. Ko e moʻui lavameʻa. Haleluia. ʻI he meʻa kotokotoa pē. Pea ko e toho ko eni powerful of influence. Haleluia. ʻOku ne toho ʻaki ʻa kitautolu ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ke tau manako ki he ʻEiki. Ke tau ʻofa ki he ʻEiki. Ke tau saiʻia ki he ʻEiki. Haleluia. The power of drawing us unto him. And the Bible says, "Draw unto him, and he will draw unto you." Haleluia. Ko e mālohi ia ʻo e tohoekina ʻi he feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui, ʻoku lava ke fai ai ʻa e stretch forth. Lava ke fai ai ʻa e mafao atu. Haleluia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tāpuaki kiate kitautolu. Pehē leva he tohi Loma kiate kitautolu, hono fakaʻosi e veesi. Koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e ʻOtua. Specific point pē. Koeʻuhi ke hangē ko e hā? Hangē ko e taimi naʻe ala atu ai e ʻOtua ʻaki hono māfimafi mo hono Laumālie ʻo fokotuʻu hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, ko e mālohi tatau ia. Haleluia. Ko e mālohi ia ʻo e mafao atu. Ko e mālohi ʻo e moʻui mafao atu, ko e mālohi ia ʻo Sīsū toetuʻu, ʻoku ʻikai ko e mālohi ia ʻo Sīsū pekia. Haleluia. ʻĒmeni. Talamai leva ʻe heʻene folofola, Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē, ke pehē ʻa e hā? ʻEtau felākaʻi he moʻui foʻou. Ko e moʻui foʻou, moʻui ikuna, ko e ʻulungaanga ia mo e natula ʻo e move forward. ʻĒmeni. Haleluia. Kapau ʻoku fehālaaki e saini ʻoku hā ʻia taua, ʻoku ʻikai ko e ʻelemēniti ia ʻo e move forward. Pea te ʻilo leva, ka ʻoku ʻikai ke te tuʻu, kuo ʻosi holomui kita ia. He ʻoku ou tui ko e measurement kiate kitautolu, ko e fua tautau eni ʻa e ʻEiki ke mahino ai pe ʻoku ta lalaka ki muʻa ki he ʻOtua pe ʻikai. ʻĒmeni. Ko e ʻulungaanga ʻo e moʻui ʻoku mafao atu. ʻOku ou saiʻia au ia ke hā ʻa e moʻui ko eni ʻi he kāingalotu ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ke u ʻalu ʻo sevāniti ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ngāue fakasevāniti ki he ʻOtua ʻe saiʻia pe te ne tauhi ha siasi ko e siasi holomui. Ko ha siasi tuʻu maʻu. ʻOku ʻikai ke tau pehē ʻe tautolu ʻoku hala. Hono ʻuhinga, ʻe fiemaʻu he ʻOtua ke fakalahi ʻetau ngāue. ʻĒmeni? Fakalahi ngāue. Fakalahi lotu, mahalo pē naʻe siʻi ʻeku lotu. Haleluia. Mahalo pē naʻe siʻi ʻeku tauhi mo e Laumālie ʻo e ʻOtua he moʻui. Ko e hā mai he meʻa ʻoku ou tauhi, ko e fua ko ē ʻi he meʻa ʻoku ou tauhi, ko e fua pē ia, ko e lahi pē ia ngāue ʻoku ou fai. He ʻikai ke lava ia ke toe liliu. Ke tau pehē, mei siʻi fanongo pē ʻa e siasi ko e siasi moʻui lelei. ʻO mai pē kotoa mahalo fasi. ʻOku ke kotoa e siasi. Hā pehē. Ko e fehuʻi mai, ko e fehuʻi pē ka ko. ʻĒmeni. Ko e siasi ʻoku mafao atu. Ko e siasi ʻoku ʻi he mālohi ʻo Sīsū toetuʻu. Ko e moʻui fakafoʻituitui ʻoku mafao atu. Fakalaumālie, ko e moʻui fakafoʻituitui ʻoku ʻaʻeva ʻi he moʻui ikuna, ki he ikuna, ki he ikuna, ki he ikuna, ki he ikuna. Fakakaukau hono ua. Haleluia. Ko e ʻuhinga e meʻa naʻe lavaʻi ai ʻe he ʻEiki ʻa Paula, ʻi he ʻuhinga ʻa Paula, ʻo pehē ni ia. Ko ʻene ikunaʻi ʻa Paula ke hoko ʻa Paula ko e fakamoʻoni ki he ʻEiki. Sio ki he taumuʻa. Haleluia. To become a witness for Christ. ke witness ki he siasi. ʻIkai ke witness ki he fāmili. Ko e fāmili, ko e fāmili poto. ʻIkai ke witness ki he meʻa fakaetangata ʻi he moʻui. Kae hoko ko e witness ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga hono ua ʻoku lavaʻi ai ʻe he ʻEiki kitautolu. Koeʻuhi ke tau lavaʻi, koeʻuhi ke tau mafao ʻi he hā, hoko ko e tokotaha witness maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau te tau sio ki he poini ko eni, pea lava ke tala e tuʻunga ko e hā ʻa e witness ki he ʻEiki ki he anga hoʻo fakakaukau. Haleluia. ʻĒmeni. Kau, te u pehē, ʻoku totonu ke kau ai hoʻo talanoa fakalotoʻi. Haleluia. Hoʻo witness ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE kau ai mo e ʻikai te ke sio ha fehālaaki ʻo e siasi. Hoʻo witness ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai hono faingataʻa ke pukepuke koe ʻi he moʻui ko eni. Ko e moʻui ʻoku fakaongoongolelei ki he ʻEiki. Ko hono ʻuhinga ia e mafao atu. Ko e mafao atu ʻi he moʻui ke tau hoko ko e tokotaha witness maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ngāue vahe 9 veesi 15. Vavevave ʻaupito pē. Mau toe hau au. Ngāue vahe 9, veesi ko hono 15. Fanongo ki he lea ʻa e ʻEiki. Ka naʻe pehē ʻe he ʻEiki kia Paula, ʻalu koe. ʻĒmeni. He ko e meʻangāue ʻa koe kuo fili maʻaku. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo maʻu ʻa Paula, get hold of him to become his witness. Haleluia. Ke hoko ʻa Paula ʻo moʻua. Ke hoko ko e tokotaha witness. He ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo lavaʻi ʻa Paula ki he ʻuhinga ko ia. Kapau he ʻikai ke lava ke tuʻu maʻu, mafao atu ʻene moʻui he moʻui witness, mahino leva tō mamaʻo ʻa Paula mei he meʻa naʻe lavaʻi ai ia ʻe Kalaisi. Haleluia. ʻAlu koe. Haleluia. Ko e meʻangāue koe maʻaku. Ke hā? Ke fakahā hoku huafa ki he ngaahi Senitaile, mo e ngaahi tuʻi, mo e fānau ʻa ʻIsileli. Kau kātoa e Senitaile mo e Siu. Pea mo ha ngaahi hierarchy, mo ha ngaahi tuʻunga. Kau eni he meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ngāue lelei ʻetau witness ʻa e tuʻunga ʻo e tangata. ʻO tau ʻalu atu pē ha taha ʻoku poto fakaʻatamai, kamata ke afe ʻetau witness. Koeʻuhi ko e hā? Tau fakakaukau tautolu ʻoku poto ia. Hā e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula? Mai Paula naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ʻalu koe. Koeʻuhi ko e fili ʻe au koe ke ke hoko ko e witness kiate au. ʻIkai ko ha fili he siasi. ʻIkai ko e fili he konifelenisi. Ko e fili he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi e meʻa naʻe hoko he siasi ʻo ʻAniteoke. Siasi. Taimi pē hono tolomakaʻi ʻo Sitīveni, movete e siasi mei Selusalema. Aʻu atu ki Sīlia, ʻa ia ʻoku ʻi ʻAniteoke. Kamataʻanga e siasi ʻo ʻAniteoke mei he fakamovete ʻoku fai ko ē ʻe he trial mo e tribulation ko ē naʻe hoko. ʻOho pē ko ē fili ki he siasi, movete e siasi. Mahino kapau ka naʻe ʻikai ke hoko hanga ʻe he ʻEiki ʻo block out ʻa e meʻa ko eni, ʻe nofo pē kau taki ia kae ʻikai suka pē ʻi Selusalema, ʻikai ke ha meʻa ia ʻe fai. ʻO ne tuai pē hoko, movete e siasi. Pea naʻe ʻikai ke nau movete ʻo lāunga, ka naʻa nau movete ʻo witness maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Fēfē ʻa ʻeta loto toʻa hono fai ʻa e witness maʻa e ʻEiki? ʻOku kau nai eni he part of our journey with the Lord? Kau nai eni heʻetau muimui ki he ʻEiki? Kau nai eni ʻetau hoko, quality pe qualify ai tautolu ke tau hoko ko e tokotaha Kalisitiane? Pe tau talanoa ai pē ko e taha Kalisitiane, tautolu ka ʻoku ʻikai ke hā ai ʻa e tuʻunga ngāue ko eni. Ko e ʻuhinga e mafao atu, ko e moʻui naʻe ʻi ai pē, ka ʻoku ngāue ki muʻa, ʻoku ʻikai tuʻu ia. Haleluia. Tau fakakaukau ki he tangata ko eni. Taimi ʻoku tau sio ai ki he puipuituʻa ko ia, ʻe kāinga, kiʻi lave siʻisiʻi pē ʻo e tohi Filipai. Ko e kaveinga ko ia ʻo e tohi Filipai, kāingalotu, ko e kī ki heni, ʻoku ʻuhinga ia. Kātaki. Haleluia. Ko e tohi Filipai, ʻoku fie sio ki ai, ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki ai. Haleluia. Ko e tohi Filipai, ko hono kaveinga, ko e gain through Christ. Ko e maʻu mai ha meʻa ke tānaki mai koeʻuhi ko Kalaisi. Haleluia. Tānaki mai ha laumālie koeʻuhi ko Kalaisi. Tānaki mai ʻa e moʻui fakalotu koeʻuhi ko Kalaisi. Tānaki mai faʻa kātaki koeʻuhi ko Kalaisi. Tānaki mai ʻofa koeʻuhi ko Kalaisi. Tānaki mai fakamolemole koeʻuhi ko Kalaisi. Gain. Hallelujah. Something that gain because of Christ in you. Hallelujah. Ko e kaveinga ia ʻo e tohi ko ē. Pea ko e kī veesi ko ē ki he tohi Filipai, ʻoku ʻasi he vahe 3 veesi 7, ʻoku pehē: Ka ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻaonga kiate au, naʻa ku lau ia ko e meʻa ke siʻaki koeʻuhi ko Kalaisi. Ko e potu eni naʻe tā lahi taha ai ʻa e ʻaposetolo. Ko e potu eni naʻe tohi mai ʻaposetolo, pea mei he pilīsone, mou fiefia ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē, mou fiefia. Haleluia! Ko e tali ia. Ko e tali ia ki he mamahi. ʻOsi hono uipi kinaua takitaha 39, ko ia mo Sailosi. Fakahū ki he fale fakapōpula. ʻIkai ke nau fanongo ki ha hanu. Pea talaange ʻe Sailosi, Paula, ko e fuʻu tā ko ē ʻe fiha? Fēfē hoʻo mamahi ʻaʻau? Hala fakalelei. Hā e meʻa naʻe fanongo ki ai e kau sela? Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haleluia! ʻI fē? ʻI Filipai. Ko e kaveinga ʻa Filipai ke gain something because of Christ inside of us. Kapau he ʻikai te tau gain ʻa e meʻa fakaʻotua, tā ʻoku ʻikai ke tau stretch forth tautolu. ʻIkai ke tau mafao tautolu. ʻOku tau mafao tautolu ki mui. ʻOku ʻikai ke tau tuʻu tautolu, taʻemafao ia. Ko e kakapa, ʻoku pau ke ongo ho vakavaka. Pau ke mamahi ia. Haleluia. Pe ko e hā e tā, pe ko e hā e mamahi, ka ko e mafao atu ko e meʻa kuo pau. Haleluia. ʻOua naʻa toe ʻai ha meʻa ke fase ai hoku loto, lea e tangata ko eni. Haʻu e palōfita ʻAkapusi. Talamai ko e noʻo ko eni ʻoku ou toʻo, ko e noʻo, ʻe noʻo pehē pē tangata ni ʻi he feituʻu ʻe ʻalu ki ai. Talaange ʻe Paula ki he siasi, ʻoua te mou tangi. Naʻa toe fasi hoku loto lolotonga ʻeku move forward, ʻe mou toe tangi moutolu ke taʻofi au. Haleluia. Pau e loto ia. Pau e moʻui ia. ʻE fai e laka ia ki muʻa. Pea ko e pole ko eni ʻoku present tense, present continuous tense. ʻIkai ke past. Lolotonga ia. Lolotonga, koeʻuhi he ko e taimi pē ʻoku tau own ʻa e lolotonga. Taimi pē ʻoku ke own ʻa e now, not tomorrow. Not yesterday's past. But only your now, that's the only time that you have power to do whatever you do. Is your now. Haleluia. Ko e taimi faingamālie. Ka ʻoku ʻi ai ha pole ki he ʻEiki, now, not tomorrow. Ka ʻoku ʻi ai ha fakatomala, now, Not tomorrow. Haleluia. Ka ʻoku ʻi ai ha laka ki muʻa. Now, not tomorrow. Ko e pole moʻui. He ʻoku nofo e pole he ʻamanaki. ʻOku ʻikai ke nofo ia, he ko e ʻamanaki ko e taimi ʻoku ʻikai ke maʻu ai, ʻoku kei flow e ʻamanaki ia. Kei flow e expectation. Kei flow e hope. Hanga he hope ʻo make faith alive. Pea hanga he faith ʻo make you alive. Hallelujah. Ko e ngāue ia ʻa e process ʻo e move forward ki he ʻOtua. Hanga he hope fakamoʻui e tui, hanga he tui ʻo fakamoʻui you and me. Ke tau fononga ki muʻa, ritaula e hope mei muʻa. ʻO fusiʻi ange koe ʻaki e tui, fononga he tui ke ke aʻu ki ai. Ko e ofi pē ki ai toe hiki e taula ʻo lī ki muʻa. Ko e fononga ē. ʻAlu pē, ʻalu pē, ʻalu pē. Ka leva tau aʻu ki he ngataʻanga e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ʻetau kātaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Poini ko hono tolu. Haleluia. Te u kiʻi ʻomai e ʻīmisi ko ē ʻo Sīsū he tohi Filipai. Tohi kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻīmisi ʻo e ʻEiki ʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai e key verse mo e taumuʻa ʻo e vahe ko ia ʻoku totonu ke fakakakato ia pē ia ʻi ai. Haleluia. Ko e ʻīmisi ʻo Sīsū ko e ascended Lord. Ko e ʻEiki ʻoku ʻalu hake. Haleluia. Mahino ʻoku paasi ia mei he ʻEiki naʻe hifo. Amen. Ko ʻene ʻalu pē ki he ʻEiki ʻoku ascended, pea ʻalu ki ʻolunga, tau sio tautolu ki heʻene come back ki māmani ko hono ʻave hono siasi. Haleluia. Amen. Pea ko e meʻa ia ʻoku malangaʻi ʻīmisi ʻo Kalaisi he tohi ko ē ʻa Filipai. ʻOku ne malangaʻi ʻe ia ʻa Sīsū naʻe maʻu hake. Sīsū naʻe ʻalu hake. ʻOku talanoa ia kuo ʻosi ʻa e ui. Foki ʻo tangutu he nima toʻomataʻu e Tamai. Kalauni kuo teuteu mai. Ikuna he meʻa kotokotoa pē. Kuo ʻosi, kuo lava ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fekau ai koe ki he māmani ko eni. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Paula ko e lavaʻi. Ko e lavaʻi. Nofo ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Kiate kitautolu ko e foʻi lea pē, ʻe tamaioʻeiki ʻi he angatonu mo failelei. Ke ke hū atu ki he nofoʻa ʻo e fiefia naʻe teuteu ʻe he Tamai kimuʻa mei he kamataʻanga ʻo māmani ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e lea fakaʻosi ia ʻo e ikuna ki he kau ikuna, kiate kinautolu naʻa nau mafao atu ʻo fakakakato ʻa e meʻa naʻe maʻu ai ʻe Kalaisi ʻenau moʻui, ke tuku e tāpuaki ai kiate kinautolu, ko e fakakakato ia honau ui. Amen. Kāinga, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe haʻu taʻe ʻi ai ha taumuʻa ki he māmani. ʻIkai ke ʻi ai ha taumuʻa ʻa e ʻOtua ko ha fokotuʻu paʻanga mo ha fokotuʻu koloa. Ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke fokotuʻu maʻau e koloa fakamāhēvani, ʻoku ʻikai ke haea he kaihaʻa, pea ʻoku ʻikai ke ʻauha mo popo. Ko e kaveinga ia naʻe fekau kia koe mo au ke ta haʻu ki heni, ke fakakakato e faʻahinga ʻa e fehuʻi ko eni. Naʻa ku haʻu mei fē? Mei Tonga? ʻIkai. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tala ai ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa? ʻOku ʻikai ke toe kau e Tonga ia he tofiʻa. Ko e ʻOtua, ko ia hoku tofiʻa. Naʻa ku haʻu mei he ʻOtua, pea te u toe foki pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kau ha fonua ia ʻi māmani. He ko māmani ʻe tāpelupelu ia ʻaki e afi. Pea ʻalu hifo e kolo mei he langi, ko e hēvani foʻou, ko ia te tau ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakakaukau hono tolu, ʻoku pehē. Ko e ʻuhinga naʻe lavaʻi ai ʻe Kalaisi ʻa Paula ʻi he veesi tatau pē, ke hoko ʻa Paula ko e instrument pe ko e meʻangāue ki hono tataki e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui ʻa e kakai, ka ko e tataki e kakai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hotau fatongia ke tau witness, to be an instrument to bring people to the Lord. And that's all. Ko e fakamoʻui ʻoku ʻa e ʻEiki ia. Lea ʻa Paula ki he Siasi Kolinitō, koeʻuhi kuo nau fakafaʻafaʻahi. ʻAlu atu e faʻahinga ni ʻi he Kīfasi. Pea kuo kamata ke nau fehanuaki, ʻalu e faʻahinga ni ke muimui ʻa Paula, talaange ʻe Paula, naʻe mate ʻa Kīfasi maʻa ha taha? Naʻe mate ʻa Paula maʻa ha taha? Ka ʻikai ke mou muimui ʻia Kalaisi ko ia naʻe mate maʻamoutolu. Amen. Haleluia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Talamai ʻe Paula, kapau he ʻikai ke tau fuʻifuʻi, te tau tō. Ka ko e fakafua, ʻOtua taha pē. ʻOtua taha pē. Naʻa faifai ange ʻetau fai ngāue ko e sevāniti, pea tau ʻalu hake tautolu ʻo taulaʻeiki lahi. Tau ʻalu hake tautolu ʻOtua, kae tuku e ʻOtua. Haleluia. Amen. Hoko ki he kaveinga hono hoko, ki he fakakaukau hono hoko, ʻi he veesi tatau pē, ke tau hoko ko e meʻangāue. Meʻangāue. Amen. Meʻangāue ke ʻomi ʻaki e tangata ki he ʻEiki. ʻI he vahe ko ia hono 9 veesi 16 pē. Vahe 9 veesi 16 ʻo e tohi Ngāue. ʻOku ʻi ai e fakakaukau hono hoko. ʻOku pehē e fakakaukau hono hoko. He te u fakahā kiate ia, kia Paula, ʻa e meʻa lahi ʻe mamahi ai ia koeʻuhi ko hoku huafa. Amen. Hā e meʻa ʻoku mafao atu ai ʻa Paula, kae lava ke ne lavaʻi ʻa Kalaisi, mo e meʻa naʻe lavaʻi ai ʻa Kalaisi, ko e fou he mamahi kotoa pē. Tā naʻe lavaʻi ʻe Kalaisi ʻa Paula ʻi heʻene fou he mamahi. Pea hoko ia ko e tā sīpinga kia Paula, ke pehē ʻe Paula, te u mafao atu ʻi heʻeku fou atu, ke u lavaʻi ʻa e mamahi kotoa pē te u fou ai, koeʻuhi ko Kalaisi kiate au. Hā e meʻa ʻoku hoko ai ʻa e fakafisi? Koeʻuhi ko e mamahi? Ko e hala fononga eni ia ʻo e mafao atu. Haleluia. Mai Sēmisi. Ke ʻilo e fou he fakatanga, ʻoku ou lau ʻe au ko e meʻa fakafiefia. Hā ʻoku fakafiefia ai ʻa e mamahi, ki he mamahi, ki he mamahi, ki he mamahi? Ke ʻilo hono ʻuhinga, koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku tofa ʻe he ʻEiki ki he moʻui tui. Amen? Amen? Naʻe lea ʻaki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua kia Paula. Fanongo lelei ki he lea ko ē. Hā mai e Laumālie pea ne talaange, Paula, kuo teuteu maʻau ʻa e mamahi kotoa pē he potu kotoa pē. Amen. ʻIkai ko e mafao atu ia, ko e tokalelei ʻataʻatā pē. Ko e fiemālie ʻataʻatā pē. Kae faingofua hono tali e mafao atu. Ko e mafao atu ʻa e ʻOtua mo e lea ʻa Paula ʻi hono laumālie, ʻoku ʻuhinga Paula, te u patō he mamahi, ʻalu mei he mamahi ki he mamahi, ʻalu mei he mamahi ki he mamahi, ʻalu mei he mamahi ki he mamahi. Naʻe talamai leva ʻe Paula he tohi Loma vahe 12, koeʻuhi ko e sino ko e meʻa feilaulau. Haleluia. Mai Paula, koeʻuhi ko e ʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ʻoku ou fekautuʻu ai, ʻoku ou kole ai. Siu. ʻOku ou kole. Haleluia. Fuʻu lahi e fatongia naʻe lī ki ai e sino Siu kuo kamata ke tule. Haleluia. ʻOku ou kole ai kimoutolu, foaki homou sino. Foaki homou sino, ke hā? Feilaulau moʻui, mate moʻui, maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko hono finangalo ia. Paula, kuo u fili koe ke ke ʻalu mei he mamahi ki he mamahi, mamahi ki he mamahi, mamahi ki he mamahi. Ko hai ʻoku ne fehuʻi ʻa e moʻui mamahi ʻi he moʻui faka-Kalisitiane? Ko hai ʻoku ne fakafehuʻi e taimi ʻoku fou atu ai e ʻahiʻahi ʻi he moʻui faka-, lau ʻe au ko e moʻui faka-Kalisitiane, ko e moʻui ʻoku ʻotomētiki pē. Lau ʻe au ko e moʻui ʻoku tuputupu lea fanua. Heʻikai te u toe foki ha mamahi, ʻikai. Kāinga, ʻe toe hiki. ʻE toe hiki e mamahi, he ko e hala fononga ia te ke toʻa ai. Ko e tofa ia ʻe he ʻOtua, he ko e pēteni ia ʻo e founga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tō mai ke tau moʻui faka-Kalisitiane, ke tau hoko ko e ikuna ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Tau ofiofi pē ki he ngaahi meʻa naʻe feinga ʻa Paula ke ne lava. Pea tā ne ke pehē ʻe Paula, teʻeki ai ke u haohaoa. Teʻeki ai ke u aʻu. Ko e moʻui matuʻotuʻa, ʻoku ʻikai ko e taʻu lahi. ʻOku ʻikai ko e taʻu lahi he lotu. Ko e moʻui ʻoku tupulekina pe tutupu fakalaumālie ʻi loto ʻi he moʻui, ʻi he moʻui fakaʻotua, ofi ki he ʻOtua he taimi kotokotoa pē. ʻOku ʻikai pehē mai ʻoku ou haohaoa. No. Ka ko e moʻui ʻoku kakapa atu. Maʻu pē, maʻu pē, ʻuha kei kakapa pē. Laʻā kei kakapa pē. Meʻa ʻoku hoko he moʻui kei kakapa pē. Hanu mo e lāunga e fāmili kei kakapa pē. Tuli he finemotuʻa kei kakapa pē. Haleluia! ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e tuku. Kakapa pē. Talamai leva ʻe Sīsū, sai ange ʻo ʻalu 51. Ka ko e meʻa ʻoku te fakasiʻisiʻi e kakapa, tuʻusi ʻa li. Talamai ʻe Sīsū, sai ange ho 51 ka ke aʻu. Ka kovi e foʻi mata taha, sai ange hono toʻo ka ke aʻu. Talanoa ki he moʻui mapuleʻi, ʻoua te ke ʻalu ʻo tuʻusi ho nima. ʻOku talanoa ki he moʻui mapuleʻi, self-control. Every part of your life and even our bodies, ʻoku tau hanga hili ke ʻesi feilaulau, ke hoko ko e feilaulau moʻui ki he ʻEiki. Fou he mamahi, mo e mamahi, mo e mamahi. Toʻa ia ʻoku ʻi loto he laumālie, he fetaiaki ia mo e laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻi tuʻa ko hono hala fononga ko ē ʻo e moʻui taha hotau laumālie mo e laumālie ʻo Kalaisi, ko e mamahi ki he mamahi, ki he mamahi, ki he mamahi, fakatanga ki he fakatanga, ki he fakatanga, ki he fakatanga. ʻĒmeni. ʻOua naʻa tau hanu ʻi haʻatau fetaulaki mo e fakatanga. Fakatanga ia ʻoku lava pē ke hoko mai ha faʻahinga taha ʻo aʻu ki hoto mali, aʻu ki heʻete fānau. Ngāue mai pē tēvolo he meʻa kotokotoa pē lava e fakatanga. Ka ko ia ʻoku ʻi he ʻEiki, te ne ʻiloʻi e moʻui fakatanga. ʻO ne haʻu pē meʻa ʻoku hoko, talamai, Sētane eni. Sētane, ʻoku ou ʻiloʻi pē au ko koe. ʻOua te ke pehē koe kovi hoku loto. Ē? Haʻu e foʻi lau, naʻe lauʻi koe ha taha. ʻO pehē leva, Sētane, ʻoua te ke ʻomi ke kovi hoku tokoua, ke u mamahi, fetaulaki he lotu, pea ma felongolongoi, ʻikai. Heʻikai te ke lavaʻi au ʻi he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. ʻOku mou enjoy pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau lave ki ai. Ko hai eni ʻoku ne ongoʻi ʻoku tāpuaki e meʻa ʻoku tau lave ki ai? Folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko au eni ko e tataki eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku between you, ʻoku fanongo, mo e ʻOtua ʻoku ne ʻomi e lea mo e folofola. Pea kapau ke ʻita, ko e ʻEiki. ʻĒmeni. Hala ke u kaunga ha meʻa ʻe taha. ʻEke he kau Siu kia Sione Papitaiso, ko e hā koā ho tuʻunga? Fai papitaiso, talaange ʻe Sione, ko e halaʻatā. Talaange, ē? Ko e hā ho tuʻunga? Ko au ʻoku ou hoko ko e pulutousa. Muʻomuʻa atu ʻo ʻai e vao mo e hala ke tokalelei. Haleluia. Sio ki he ngāue. ʻĒmeni. He ko hai ne polepole he ngāue he pulutousa? Talaange ʻe Sione, ko au ia. ʻOku ou fakaʻau ki fē? Ki fē? ʻAi ke leʻo lahi, ʻe mahino ʻe move forward. Haleluia. Ko au Sione ʻoku ou fakaʻau au ki fē? Ki mui. Ko hai ʻoku fakaʻau ki muʻa? ʻO Kalaisi, tau kiʻi pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Amen. Tā ko e move forward mo e mafao atu, ko e holomui koe ki mui mo au, kae tuku ʻa Sīsū kei muʻa. Haleluia. Amen. ʻOku ʻikai ko e siasi. Naʻa ke fakakaukau tau piki he fuʻu leipolo Penitekosi. Ko e ʻEiki ʻiate kitautolu pure. Pure ʻaupito, ʻaupito ia. ʻIkai toe ʻi ai ha hingoa, ʻikai toe ʻi ai ha falalaʻanga. Only Jesus in us is the hope of glory. Hallelujah. Amen. Fakaʻosi, ke ne aʻusia ʻa e moʻui toetuʻu. Ko e moʻui ʻoku totonu ke fai ai e fakamamaʻu mo e mafao atu, ko e moʻui toetuʻu. Haleluia. Ko e moʻui toetuʻu. ʻUluaki ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ko e moʻui foʻou. Ko hono ua, ko e moʻui fakamoʻoni maʻa e ʻEiki. Ko hono tolu, ko e moʻui ke tau hoko ko e meʻangāue ke tau tataki e kakai ki he ʻEiki. Haleluia. Pea ko hono fā, ke tau hoko ko e kakai ʻoku tau mafao atu ʻi he moʻui toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ko ia Filipai vahe hono 3 veesi hono 11. Filipai vahe ko ia hono 3 veesi, haleluia. Veesi ko hono 11, ʻoku pehē: Kapau te u faʻa lavaʻi ʻi he meʻa kotoa pē ʻa e toetuʻu mei he mate. Ko e hā e moʻui ke u faʻa lavaʻi ʻaki e ʻEiki he meʻa kotoa pē? Ko e moʻui toetuʻu mei he mate. Ko e moʻui ia te u faʻa lavaʻi ʻaki ʻa e ngaahi feau, ngaahi peau, ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē. Ko e meʻa ia naʻe fakamamaʻu ʻa Paula ke mafao atu ai ʻene moʻui. Pea ko e step fakaʻosi ia, ʻomi kiate kitautolu ʻi he ngaahi tuʻunga ko eni ʻoku monūʻia ai ʻa e mafao atu. Haleluia. Amen. ʻI he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Kimuʻa ke fakaʻosi ʻi he houalotu ko eni, ko e ngaahi ʻēlia eni ʻa e ngaahi tuʻunga fakakaukau naʻe fiemaʻu ʻe Paula ke ne lavaʻi ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui kiate kitautolu he efiafi ko eni, naʻa ʻoku ʻi ai ha ʻēlia heni ʻoku tau kei matavaivai ai. Naʻa ko e moʻui foʻou, tau toutou humu pē he moʻui motuʻa. Kae hili ko ia ʻoku ʻi loto e Laumālie Māʻoniʻoni ʻia koe. Mahalo pē ko e moʻui toetuʻu, nofo pē he moʻui pekia, moʻui mate. Lahi ange fakamamahi he taimi ʻoku nou fie celebrate ko ē ʻa e victory ko ē ʻo e resurrection. Tutu teʻelango. ʻAlu e fakamamahi. Ko e fakamamahi, ko e kiʻi foʻi ʻaho pē naʻe tolu. Ko e toetuʻu, ko e kotoa ʻo e moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko fē leva e meʻa ʻoku available more, space advantage? Ko e moʻui toetuʻu, ʻoku ʻikai ko e moʻui mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻunga pehē, tala atu kiate kitautolu e moʻoni ko eni, ko e ʻEiki pē te ne tokoniʻi kitautolu. Haleluia. Amen. ʻE lea ʻa Sīsū, fāmi fakaʻosi ʻaki ʻa e konga ko eni. Haleluia. Tohi ʻa Mātiu vahe ko hono 23, veesi hono 19. Ko e kau vale mo e kui. Fanongo lelei. Ko e hā e vale mo e kui? ʻOku hoko ʻi he taimi naʻe fakamaauʻi ai ʻe he ʻEiki e ʻātakai ʻo e loto ʻo e kakai naʻa nau fehangahangai mo ia. Manatuʻi ko e ʻEiki, ʻoku ne hanga ia ʻo fakamaauʻi e loto, ʻoku ʻikai ke ne fakamaauʻi ʻe ia tuʻa. ʻĒmeni. Ne fakamaauʻi ʻe ia e loto. Pea ko e loto eni naʻe fekuki mo e ʻEiki, ʻi he lotolotonga naʻe fepaki mo ia, naʻa ne lea e lea ko eni. Ko e kau kui mo e kau vale. He ʻoku lahi ʻa e fē, sio ki he fehuʻi. ʻA e meʻafoaki, pe ko e ʻesi feilaulau ʻoku ne fakatapui ʻa e meʻafoaki. ʻĒmeni. Haleluia. ʻI loto heʻetau moʻui, ʻoku ʻi ai e ʻōlita ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. ʻOku ʻi ai mo e ʻōlita ʻo e kita ʻi loto ʻiate kitautolu. Talamai leva ʻe he ʻEiki heni, ʻoku lahi ange ʻa e ʻōlita ʻesi feilaulau ʻi he meʻafoaki. Meʻafoaki ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke foaki mai ʻa e ʻEiki. Kapau ko e moʻui, kapau ko e koloa, kapau ko e talēniti, kapau ko e meʻaʻofa, meʻa kotokotoa pē ʻoku ke fiemaʻu ke foaki ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku kei lahi ai, talamai ʻe Sīsū, ʻoua te ke pōlepole he meʻafoaki ʻoku ke maʻu. He ʻoku lahi ange ʻesi feilaulau ia ʻa e ʻEiki ʻi he meʻafoaki ʻoku ke puke. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻa e ʻEiki talamai, he ko e ʻesi feilaulau ʻoku ne fakatapui mai ia maʻaku ʻa e meʻa ko ē te ke foaki ki ai. Pea count leva, pea encounter leva hoʻo meʻafoaki ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Haleluia. Ko e kakai vale, mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻa e kakai ʻoku nau puke tuʻu ki he koloa mo e meʻa ʻoku totonu ke foaki ki he ʻEiki. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku lahi ange ʻa e ʻesi feilaulau, he ko e ʻesi feilaulau ʻoku ne fakatapui hoʻo meʻafoaki ke hoko ko e tāpuaki ki he ʻEiki. Ka ʻikai ke foaki ha meʻa ki he ʻōlita ʻo e feilaulau, heʻikai ke maʻu hake ia ʻe he ʻEiki ke ne tāpuakiʻi ai koe. Ka ko e hā e moʻui ʻoku ke puke tuʻu ki ai ʻi he efiafi ko eni? ʻOku ke kei pōlepole ai, ke ke kei tuʻu pē koe ʻi tuʻa, ʻikai te ke tuku atu ki he ʻōlita. Mahalo pē ko ho poto. Mahalo pē ko ha koloa ʻoku ke maʻu. Pea mahalo pē ko ho kita. Faingataʻa kia koe ke tuku atu. Ka ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe move forward. Ka ʻoku ʻikai ke lava koe ʻo homo ki he ʻōlita. Ka lava ke ala mai ʻOtua ʻo ne talamai, meʻa eni ʻaʻaku. He kuo ke foaki maʻaku. Tokotaha naʻa ne maʻu e talēniti ʻe taha, talaange ʻe Sīsū, hā naʻe ʻikai ke ke ʻave ai ki he tukuʻanga koloa, ka ke ʻalu koe ʻo tanu. ʻĒmeni. Ko ia e fakaafe he efiafi ko eni. Meʻafoaki kotoa pē, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ka heʻikai lava hoko ia maʻa e ʻOtua, kapau heʻikai ke ke haʻu koe ʻo tukulolo ki he ʻōlita. Ko e ʻōlita, ko e potu ʻoku fetaulaki ai e ʻOtua mo e tangata. Pea ko e ʻalu ʻa ʻĒpalahame ko e ʻuluaki potu naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻi heʻene fononga, ko e ʻōlita mo e ʻOtua. Ko e potu ke fetaulaki ai mo e ʻOtua. Fakaafe he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi step ʻo e moʻui, kuo hoko ia ko e pēteni, hoko ia ko e palani ʻa e ʻOtua ke ke maʻu ai ʻa e ikuʻanga. Hangē naʻe lave ki ai ʻa e ʻOtua he ngutu ʻo e ʻaposetolo Selemaia, ʻa e palōfita ko Selemaia. Vahe 29 veesi 11. Pehē mai ʻOtua, ʻoku ou fakakaukauʻi koe. Ko e fakakaukauʻi koe ʻoku ʻi he ʻOtua ia. ʻAho mo e pō, ʻoku nofo maʻu pē koe ʻi he loto ʻo e ʻOtua. Ke u hanga foaki ha lelei ʻoku ʻikai ko e foaki ha kovi. Ke u ʻoatu ha ikuʻanga lelei mo ha ʻamanaki. Ko e mate ko ē ha taha ʻoku ʻikai ha ʻamanaki, hē. Pea ko e mate ha taha ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, ko ʻene mohe pē. Kāinga, ʻoku ʻi heni e ʻōlita ʻi he sino ʻo e ʻEiki. ʻOku ou kole ke tau meʻa kātoa hake ki ʻolunga. Haleluia. Muʻa ke tuku e faifekau Sione, ne haʻu fakaʻosi maʻatautolu. ʻOku ʻoatu e fakaafe ko eni, ha taha pē. Ha taha pē. Haleluia. Ko e ʻōlita kiate kitautolu. God bless you all. Amen. Haleluia. Lolotonga e hiva mai ko eni, ʻatā e ʻōlita ki ha taha pē. Ko e feituʻu eni e fetaulakiʻanga ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua mo e tangata. ʻOku ou tui kāinga, kapau ʻi ai ha tokotaha ʻoku fuofua tuʻu ʻi he ʻōlita ko au ia. ʻAtā pē ki ha taha. Ki ha taha ʻoku ne ʻi heni pea ʻoatu e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko eni hota faingamālie. Haleluia. Mālō Sīsū. ʻAtā ki ha taha pē, ʻoku ʻi heni ʻetau faifekau. ʻOku ʻi heni ʻa e faifekau ʻa e peni tau tupeni. Ka pehē foki ki Alifau. Mālō Sīsū. Fekau ia Sīsū. tau hiva ʻa e veesi pē taha ko e veesi hono ua, Sīsū ko koe pē ʻoku ʻofaʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki heʻetau maʻu ʻa e faingamālie. Fakamālō ki he ʻEiki he toe lea mai e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe Paula ʻia Ngāue vahe 20 veesi hono 24. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ʻeku moʻui. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai ki heʻeku moʻui ke u fakakakato ʻa e lakanga mo e fatongia naʻa ku maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke u fakaʻosi ʻi he fiefia hono malangaʻi ʻa e kosipeli pe ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Haleluia. Tokotaha kotoa pē ʻi fale ni mo kinautolu ʻoku vakai mai pē mei he ope. 1 Sione vahe 1 veesi hono 9. Kapau te tau vete ʻetau ngaahi angahala, ʻoku moʻoni mo angatonu ke fakamolemoleʻi kitautolu pea fakamaʻa kitautolu mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Ko e veesi hono 7 ʻoku tala mai ʻe Sione, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Ko e veesi hono 8, ko koe ʻoku ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo angahala, ʻoku ke kākaaʻi koe. Kāinga, fakafetaʻi. Lea mai ʻa e folofola kiate kitautolu mei he tamaioʻeiki, ʻa e mahuʻinga ke tau fakafoʻou ʻi he momeniti kotoa pē, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Ka kimuʻa ki he lotu te u fai, lau pē ia ko ho lotu mo e tefito ho loto, ko e fakalelei ʻetau vā pea mo e ʻEiki. Ngaahi fakakaukau, ko e hinga ʻe fitu ʻo e māʻoniʻoni. ʻUhinga hinga ʻe fitu ʻo e māʻoniʻoni he tangata ko eni. Ko hoʻo fanongo fika ʻuluaki ia. Ko hoʻo lea fika ua ia. Ko hoʻo laka fika tolu ia. Ko e fakakaukau fika fā ia. Fika nima, ko hoʻo ala. Fika ono, ko hoʻo sio. Fika fitu, ko ho loto. Ko e tō e māʻoniʻoni, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko hotau fakamaʻaʻanga ia. Angimui pē ki he lotu nounou te u fai. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fanongo ki ho leʻo. ʻOku ou tali koe ki loto ki heʻeku moʻui. ʻOku ou ongoʻi ko e angahala ko e hia au. Ko e tala mai ia ʻe Sētane kiate au. ʻOku ou fakafetaʻi kiate koe. Ko ho taʻataʻa Sīsū, ko ia ʻoku ne fakamaʻa ʻeku angahala kotoa pē. ʻIkai ke u toe sio au ki hoku ʻaneafi. Fakafetaʻi ʻoku ou sio fakamamaʻu ki he kolosi. He ko Sīsū Kalaisi naʻa ne fua ʻeku ngaahi angahala. Pea ʻoku ou maʻa, ʻoku ou moʻui, ʻoku ou fiefia ʻi he taʻataʻa hoku ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō Sīsū hoʻo fakamoʻui au. Kuo ke ui au. Kuo ke pani au ʻaki ho Laumālie. Pea kuo ke fekauʻi au. Neongo ʻeku fehangahangai mo e faingataʻa. Neongo ʻeku fehangahangai mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻoku ou toʻa hoku loto. He ʻoku ou kau mo koe Sīsū. Te u mafao au ki muʻa ki he fakaʻilonga mo e ui ʻa e ʻOtua. He ko Sīsū Kalaisi, ko ia e maka koloa ʻoku ou sio ki ai. Mālō Sīsū, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pasipasi ki he ʻEiki. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Kuikui pē he ʻōlita. Fakalaulauloto ki he ʻEiki. Tuʻo taha pē. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga, pea tau hiva kātoa mai. Līʻoa e moʻui. Ko e fakaʻosinga ia e konifelenisi. Ko e mafao ia ki muʻa. Kakapa ki he ui māʻolunga mo e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua. Tala mai. Līʻoa e moʻui maʻa Kalaisi. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Haleluia. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Haleluia. Mālō Sīsū. Tau hiva kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha siliva mo ha koula toe mahuʻinga ʻia Sīsū. Haleluia. Mālō Sīsū. Haleluia. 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 Tau pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Kātaki atu ki ho nofoʻanga. Kātaki atu ki ho nofoʻanga. Haleluia. Fakafetaʻi. Teʻeki ai ke u tuku ki he tokotaha te ne fai fakaʻosi. ʻOku ou kole atu kiate koe. Tau pē ho nofoʻanga, ʻoku ou kole kia Siu, kātaki mai mo e kato. Kātaki mai mo e kato. ʻO fai au e kiʻi foaki, ka te u kiʻi tānaki atu. Te u kiʻi fai pē kiʻi talanoa nounou ko eni. Vahe hono 24 Sēnesi. Talu e polokalama mai hono ʻena lali ka pipisi. Ko Saku ka Siusi fakaʻofa. Saku ka ʻEpeli fakaʻofa. Ko e holo naʻe totongi. Mahalo naʻa nau ʻai ʻa e meʻaʻofa e malanga. Kole atu, ko e hā pē ha sēniti, talu pē ko e ʻikai ke haʻu ki muʻa ni, ʻikai ke u fiemaʻu au, ka ʻoku ʻi ai haʻo meʻaʻofa, ʻalu pē ʻo siu ia. Ko Sēnesi 24, naʻe fekau ʻe ʻĒpalahame hono foha ke ʻalu. Naʻe ʻalu ki Mesopotamia. Ko ʻene ʻalu ko ia, ka naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni naʻe fai ki ai. Kapau ʻe ʻikai ha taha he fāmili, foki mai ʻoua naʻa ne ʻomai ha taha mei tuʻa. Pea ʻalu atu e tokotaha ko eni ʻo fai ʻene lotu, mo ʻene talotalo. Ko e tokotaha pē te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e vai kiate au ke u kiʻi inu. Pea ne hanga ʻo fakainu ʻeku fanga kāmeli, ko e tokotaha totonu ia. ʻOsi pē ʻene lotu mo ʻene toʻo mo ʻene sio hake, ko Lepeka eni ʻoku haʻu mo ʻene fuʻu siaha vai. Fanongo mai. Ko e milionea ia naʻe kumi ke mali mo ia. E foha ʻo ʻĒpalahame. Naʻe ʻikai ke ʻilo ia ʻe Lepeka. Ko e kiʻi meʻi vai naʻa ne ʻoange ki he tamaioʻeiki ʻe mali ia mo e milionea. Pea ʻoku kouti leva ʻe Sīsū ʻia Mātiu 10 veesi 42. Naʻa mo e meʻi vai momoko te ke foaki he hingoa ʻo e taulaʻeiki pe ko e hingoa ʻo e palōfita, he ʻikai mole taʻeʻaonga. Kau tā meʻa, hiva mai pē kimoutolu ia, Līʻoa ʻeku moʻui. ʻOku manako au ia he foʻi hiva ko eni, Līʻoa e moʻui. Kau ka haʻo foaki, Siu. Līʻoa e moʻui. Haleluia. Mālō ʻEiki. ʻOfa atu faifekau Liufau, Siu pea mo ʻEpeli, kau faifekau kotoa pē ʻi fale ni, faifekau Pitiesi, mālō, ʻoku ou lave monū, ʻoku ou lau tāpuaki, ʻoku ou lave ai pea mei Nuʻusila. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻIkai ke u lavelave ʻiloʻi te u fakaʻosi ʻa e polokalama. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku tōnounou, tuku ki mui. Te u mafao ki muʻa. Te u mafao fakataha mo koe ki muʻa. ʻOku ou ʻofa atu. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakamālō kiate koe. Tāpuekina ho kakai pea mo e ʻofa ʻoku fai. Ko e ʻofa ko eni, hangē ha vai momoko, ka heʻikai mole taʻeʻaonga. ʻOku ke tānaki pea ke fakafoki ke liuliunga. He ko e fua eni ʻemau moʻui, ko hoʻo folofola. Tuku ʻOtua ke hili ange ʻemau maʻunga kelesi ʻi he pō ko eni. Mau feohi ʻi he ngaahi meʻatokoni kuo nau hanga ʻo teuteu. Aʻu ki ʻapongipongi na ʻoku mau mātuku ki he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa mau haʻu mei ai. Mau ʻalu pea mo e kaveinga ko ia, ke mau kakapa pea ke mau mafao atu. Ko e laka ki muʻa, ʻoku ʻikai ko e tuʻu maʻu pe ko e laka ki mui. Tāpuekina ho kau taulaʻeiki, kae ʻumaʻā honau ngaahi hoa. Tāpuekina ʻe ʻOtua e kau tīkoni, faifekau kotoa pē ʻoku nau ʻi loto fale ni. Tāpuekina e siasi kotoa pē ʻoku nau kaungā ngāue ai, he ko e ngāue ia ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻOtua ke ke maluʻi kimautolu, ʻave hao kimautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea tuku ho taʻataʻa ke ne kei hanga ʻo maluʻi kimautolu, pea ne fakamaʻa ʻisope ʻemau moʻui, ke ʻoua naʻa nofo ha ʻuli, pea ʻoua naʻa nofo ha kovi ʻi homau loto mo homau ʻatamai. He kuo kōpano pea foaki mai ʻe he ʻAfiona. Pea ko e meʻangāue kimautolu. Moʻoni ʻa e tamaioʻeiki ko e property. Ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona. Pea kuo silaʻi kimautolu. ʻEfesō 1 veesi 13. ʻOku ʻikai silaʻi ʻaki ha koula, siliva pe ko ha paʻanga. Ka ko e silaʻi ʻaki e maka koloa ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Tuku ke fakafoki kotoa pē langilangi mo e ngeia ke ʻoʻou tokotaha pē ia. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū ʻo fai kiate koe, ʻi he huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ka ko ia homau Fakamoʻui. Pea ko e ʻofa ʻa e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻo ʻofa ʻiate kimautolu ni kotoa pē ia ke ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen. God bless you. Good night. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu ʻo Samoa ni. Ko e toe tau pē ʻo e fiefia ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Haleluia. ʻE ʻofa ke mou fai, hā mai ʻe kimoutolu ʻi he ʻaho tolu ko eni tau lava ai ke tau feohi. ʻOku fiefia ai ʻa e kiʻi motuʻa ko eni. Haleluia. ʻI heʻetau feohi fiefia he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOfa lahi atu ki he kau faifekau, kau kaungā tuʻu fakataha ʻi he ngāue ʻa e puleʻanga. Mālō muʻa Sīsū. Kau Luseni, Leveni Mantulosi, Leveni Mantulosi. Kau faifekau kotoa pē ʻoku tau tuʻu fakataha ʻo laveʻi ʻi heʻena Saame. Kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻikai ke u laveʻi hingoa kinautolu. Fakafetaʻi puli kitautolu e tangata. Kau fai e puli he fofonga ʻofa. Ko ia ai e fakafofonga atu ʻa e ʻofa lahi atu ki he kiʻi motuʻa ko eni. Ko e kiʻi fai fofonga heni pea ke nau laveʻi e kiʻi motuʻa ko eni. Hoku Siu, hoku hingoa ko Siu. Ka kapau te ke toe fehuʻi, ko e lupe eni naʻe puna holo pē. Ko ia ʻoku fakafetaʻi lahi, ka ʻoku fakamālō lahi ai ki he ʻOtua. ʻEne meʻangāue ki he kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ko ia ʻa hotau mātuku he efiafi ko eni. Lava ki he kau Pulisipeni, Pulisipeni. Lava kia Melipone, ki Melipone. Tuku ke tau fengāueʻaki pē he lotu. Haleluia. Ke tau ʻaki. Lotu mai mei he setuʻu ke fokotuʻu ai. Ka tau lotu ke hoko ia ko e puleʻanga mālohi. Ko ia ai, ʻe fāmili, ʻa hotau mātuku he efiafi ko eni. Meʻa atu kia mo Sīsū Kalaisi ki ho ʻaho. Ko ia, kai pea mo inu he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua he faifekau he efiafi ko eni. Tau kole pē, tau kiʻi mālōlō pē, tau fakakite, tuku ke seke atu mai, tau toe feohi fiefia pē, ʻe meʻatokoni kuo teuteu ʻi he ngaahi fefine heni, kau fefine heni ʻe kole pē kia moutolu ke mou kiʻi mālōlō pē ke tau fakakite, mālōlō ai, feohi ʻe talanoa ai, kae seke atu heni he kau tangata heni ke tui he ke tau meʻatokoni ai, tau feohi fakaʻosi ai he pō. Amen. Mālō ʻaupito. Kole atu kia moutolu. Haleluia. ʻIo, ko e kole atu, kau faifekau, kau matua mai hoa. Mou hanga atu kau mai hoa. ʻI he pē faki. Pē kau tangata. Lukesi mo Leki mo mea. Kau mai ʻusia he ke mau ki tau toi ka ke mau kai ata. ʻAi pē. Ka ʻosi ko ia ka toki fai leva ʻetau kai. Amen. Mole, mole. ʻIo, Lukesi, toʻo ia pulupiti ko eni ʻe faki ka ʻe, ata, ka taka faifekau mo mai hoa. ʻO ka taka mai kuo ni ke fakamotu e ʻusia. Teke mai e ʻusia ko Lukesi. Teke mai kuo ni ke mau ki tau toi. Vave mai, vave mai. ʻIo, kakai fefine ki lalo. ʻIo, mou vave mai, faifekau mo ngaahi hoa. Kātaki mo ki fakatātā ka loto he ʻoku ʻalu pē taimi. ʻAi, fakafakaʻofa seki mai te pile. Fakatātā ka loto mai, fakafakaʻofa seki mai te pile. Fakatātā mo seki mai te pile ke mai. Mai tokoni. ʻIo. Sai pē ko e fakatātā, ko e fakatātā pē kapau ʻe fai mai. Pō ʻalu. Ko e fakatātā ʻena ko e Molaka. Test, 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 test. Hey, hey. One, two, one, two, three. Testing, testing, one, two. George, put a little bit of volume on the microphone. Test, test, test. Test, test, test. Testing, one, two, three. Yep. One, two, testing. One, two, one, two, test, test. Test, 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 test. Testing, testing, one, two, three. One, two, testing. Yeah. It's okay. Mou toka atu mo longai fānau ke tafaʻaki, kae ʻataʻatā muʻa kae vave ʻetau ngāue. Mālō, mālō. Haleluia. Thank ʻItāniti, mo teuteu ʻi he maʻu hake. ʻEiki ē, taki pē. Siʻi moʻui ni, telia naʻa hē. ʻIloʻi ʻa e moʻui, ʻe tauhi maʻu ai pē. ʻItāniti, ko e teuteu ʻi he maʻu hake. ʻEiki ē. ʻEiki ē. Hala mai kia au. ʻEiki Sīsū, te ʻaonga maʻau. ʻEiki ē. Hala mai kia au. ʻEiki Sīsū, te ʻaonga maʻau. ʻEiki ē. Hala mai kia au. ʻEiki Sīsū, te ʻaonga maʻau. ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, te hala mai kia au. ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, te hala mai kia au. ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, ʻEiki ē, te hala mai kia au. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you, Lord, I give you my soul. I live for you. Every breath that I take, all that I'm ʻAu e foʻi hiva ia ʻa Sami Kaho. Foʻi hiva mālie ʻaupito. Ko fē Sami? Fē kau. Sami? Fē Sami Kaho? ʻOi, fakafetaʻi. Faʻu tāpuaki ʻo e faʻu e faifekau. Lucas, fesi mafu vaʻakau mei tuʻa ke mai ke tama tāna fa ko ʻosi ʻakau ia. Test. Hiva fakaʻosi kae fai tapai. Fakafetaʻi, kamata ʻetau fakanofonofo, ē. Kole eni ki he kau faifekau, ke mou kātaki mai mo homou ngaahi hoa ki muʻa ni, ē. Kau faifekau, mou kātaki mai, mou talangofua ka tau vave. Kau faifekau, mo homou ngaahi hoa, mou meʻa mai. Lolotonga ko e fakaʻosiʻosi atu e tufa e tafaʻaki toʻomataʻu. Mou kātaki mai, teʻeki ke tau fai ʻetau lotu kamata. Tau laki fakanofonofo. Ko e hā e kau faifekau ia heni? Ko moutolu tonu ke mou taki talangofua. ʻAna, fai mo ke hao ʻo tangutu ko Sea. Ifo fai pē piki mei ʻolunga kuo ke ʻosi maau ʻo tafaʻaki. Mou haʻu pē mou kamata atu he tafaʻaki ko eni, ko fē pē ka koe. Pea kau faifekau ʻi tuʻa na? Ko ʻene ʻosi pē ko ia, kau faifekau mo e ngaahi hoa. Meʻa ko ē kuo ne kau faifekau ke mou kātaki mai. Ke fai mo mou tangutu kae fai fakanofonofo tēpile. Sioi? No. Pea Sioi Moana. Sioi? Te tangutu na pē fai. Sami Kaho Fenuki, mou kātaki mai. Kātaki pē tau maʻopoʻopo lelei pē. ʻIkai ke fai ha tangutu mei muʻa. Ke fiemaʻu ho hoa ke ʻalu atu. Nofo fakatangata pē moutolu. ʻAki ke tokotaha. Haʻu tokoua, Sami mo Ngalu, mou kātaki mai. Ko e meʻa naʻe ʻosi fakakole atu kau faifekau ke mou kātaki fakavavevave mai. Masi ʻaki eni ka Sami mo. Pasi mai koe. Tulou atu. Sai, ē? Maʻu, ē? ʻOua te mou feteketekeʻi, mou luelue mai pē mo homou sea. Tangutu fakalelei. ʻE kakai. Ko eni ko loto ko eni ʻoku ʻatā mo ia. Toʻo mai pē ho sea, luelue lelei mai pē naʻa mou fepakipaki. He ʻosi kātoa pea toe nofoʻanga. Mou hū mai. Ko loto ko eni ʻoku ʻatā ʻaupito, ʻaupito, kātaki. Kātaki moutolu ko ena ʻi tuʻa, fai mo mou hū mai ka tau lotu, tala atu kau faifekau kia moutolu. Kātaki ʻo tahataha mai, tahataha mai pē. Tāpuni mai ki muʻa ni. Mou tātāpuni mai muʻa ni, kau nofo. ʻOku efiafi e nofoʻanga ka mou taha mai kamata mei muʻa ni kae hū mai e matapā mei ena ʻo tātāpuni mai. Mou kātaki mai he te tau hao kātoa. Ko loto ni teʻeki ai ha kau nofo ia ai. Naʻe ʻosi kole atu ke ke toʻo mai pē ho sea, meʻa mai mo ia. Kātaki. Ko loto ko eni, meʻa mai ho foʻi sea ki ai. Kapau ko e ʻata Sanita, ʻata, ʻata, foʻi. Laine ʻuluaki, laine ua, ʻataʻatā. Mou kātaki kau muʻa mai ʻo tahataha mai ki muʻa ni naʻa ʻosi kole atu. Pea nofonofo e vaka. Fiemaʻu ke kamata mei taumuli ke maau e nofo mei taumuʻa. Hanga hake he kau tama ki he tēpile, faʻē taha ke ʻataʻatā, fetōʻaki e tangata ke mou, ʻai mou poto he tangutu. Fetōʻaki ko ia. Kae hao mai ha kakai mei tuʻa, nau kei tuʻu ko ena. Sai. Lolotonga ko ia e fakaʻosiʻosi atu e nofo, te fai ha lotu, kamata ai, tau kai, toki faʻiteliha moutolu, toki fefeinga mai ki loto. Tau lotu ē, ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau kai mo inu mei hoʻo folofola, hoko ko e tāpuaki fakakoloa ki heʻemau ngaahi moʻui ʻoku hanga ʻo toe fafangu kimautolu mei he mohe, ʻOtua, ke mau toe kakapa pea mafao atu ʻemau moʻui ke fakaului ha ngaahi laumālie ki ho puleʻanga, ʻEiki. Ko e meʻatokoni ʻoku tuku homau lotolotonga ʻi he efiafi ko eni ʻia kinautolu naʻa nau fai e foaki. Ko ʻemau fakaʻamu ia, ʻEiki, hanga ʻo toe tāpuekina ke taulōfuʻu pea mei langi na. Ka tō homau ʻinasi, fakamālō homau sino, lava ai e ngaahi fatongia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Start. ʻAtā pē lea, ka ʻoku ʻi ai ha taha fē lea, meʻa mai. Ka mou ʻuluaki kai, maʻumaʻu lelei pē he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe fai ʻanai. Ko ʻetau ʻosi pē. Mou maʻumaʻu lelei pē. ʻOua te mou tokanga moutolu ia ki he fakaʻosinga. ʻI ai e ngaahi puha ʻoku tuʻu mei mui mei he laine ko ē. ʻIkai ke ke fiu. Fakasioʻi haʻo puha. Haʻu pē kau haʻu, kei hao mai kei ʻataʻatā. Ū laine ʻi loto ko eni, ko e taha ia ʻe nofo ai. Fiemaʻu ha taha māsima, ko e māsima eni. Naua. Naua. Aʻu ki heni ʻo tofi e puaka ko ē. Sai ko naua ena ke haʻu. Tala kimoutolu mo. Haʻu pē muʻa. Ko e puaka ke tofi. ʻEke mai pē ko e kau kai, pe ha meʻa fiemaʻu pea ke. Fiemaʻu ʻe Māsima, ko Māsima eni ʻoku tuʻu. Ko e fakatulou atu ʻi he haofanga ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻoatu e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi siasi kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakaʻosinga ʻo e fakatahatahaʻanga ʻo e 2025. ʻOku ou ʻuluaki tuku pē e fakamālō mo e fakatapu ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻaho ni. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e New Life, neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha ʻi he fakatahataha ko eni ʻo e 2025, tuʻunga ʻi he ngaahi ʻuhinga kehe pē, ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate ia mo hono fāmili Nuʻusila. Fakatapu heni ki he faifekau ko ia, Siasi ko ia Kuinisilani, Faifekau Liufau Manoa, mo hono hoa, mo hono fāmili. Fakatapu heni ki he faifekau ko ia Siasi ʻo Melipoane, Pitiesi Fakakula, pea mo hono hoa mo e fāmili. Fakatapu foki ki he faifekau ko ia ʻo e Restoration ʻIkai ke maʻu ki he fakaʻosi e hingoa siasi ko ia. Ka ʻoku ʻi heni hono faifekau, fakatapu atu kiate koe mo e hoa mo e fāmili. Fakatapu ki he siasi ko ia ʻoku nau host e taʻu ko eni, ko e Sounds of Victory. ʻA ia ko Faifekau Siu Tapaevalu ia, mo hono hoa mo e fāmili. ʻOku ʻi ai mo e ongo siasi kehe ʻe ua ʻoku fakamālō māʻolunga atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou tali ʻa e fakaafe naʻe fai atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fiefia pea mo e hounga ʻi hoʻomou kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he fakatahatahaʻanga ko eni ʻo e 2025. ʻIkai ke u saiʻia lea lōloa, ʻoku ou tui ʻoku lahi e ngaahi lea ʻe hokohoko mai. Ka ʻoku ou toʻotoʻo meʻa lalahi pē. Fakatapu heni, mavahe maʻa e faifekau ko ia kuo ne lele mai mei Nuʻusila, tau kau fakataha ʻi he fakatahataha mahuʻinga ko ia ʻo e taʻu ko eni. Faifekau Sioi, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kiate koe, koeʻuhi ko e tali ʻa e fakatangi naʻe kole atu ke ke lava mai, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ako mo e seminā naʻe fakahoko ia ʻaneafi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi kiate koe pea mo Lifau Manoa ʻi he seminā mahuʻinga ko ia ʻoku mau koloaʻia kotoa ai ʻi he folofola mahuʻinga ʻa e ʻOtua kuo mo hanga ʻo veteveteki mai, ke toe mahino ange, pea ke toe maama ange ki heʻemau sio, mo ʻemau fanongo, ʻemau ʻilo ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fakatapu mavahe heni kia Faifekau Ngalu pea mo Faifekau Samikaho. Kuo ʻohovale he ʻoku fakatokangaʻi ʻanenai ʻoku mo lava mai, ʻoku toka maʻu pē fakakaukau kiate kimoua. Taimi kotoa pē ʻoku tau fehāʻaki ai, koeʻuhi ko ʻetau feohi ʻoku fai, ka ʻoku fakamaʻunga pē ia ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ko e ngaahi hiva naʻe hiva ʻaki ʻe he kau hiva, ko e hiva foki ia ko e faʻu ʻe Sami. Kaukau ia ko e ne hanga ʻo ueʻi hotau laumālie ke toe ʻāʻāsili ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he lea ʻo e hiva, pea mo hono tuʻunga fasi, fakamālō atu ʻi he ngāue fai ʻosi kia Velenga, mo e ngāue kafakafa ʻoku fai ki he ʻEiki. ʻOku ʻoatu ʻa e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa Sola mo e Vūlangi, mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, mou lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, mo e ngaahi potu siasi kehekehe, tau kau fakataha ʻi hono kamata pea mo hono huufi ʻo e seminā pea mo e konifelenisi ko ia 2025, naʻe kamata he efiafi Falaite. Pea tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e seminā mo e konifelenisi ʻi he pō ni ia, ko e kakato ia ʻaho hono tolu. Fakatauange ke kei lotolotoi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu ʻi he fakatahataha ʻoku tau fai. ʻOku tau tui foki ko e fakatahatahaʻanga ʻi he ʻEiki, ko e meʻa ia ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻasi pē ia he folofola. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo nofo hotau ngaahi ʻapi ʻo lotu pē ʻi ai. Ka kuo pau ke ʻi ai hono ngaahi tuʻutuʻuni fakatohitapu. Kuo pau ke fai ʻa e fakataha. Kuo pau ke fai ʻa e feohi. Kuo pau ke fai ʻa e fekauʻaki. Kuo pau ke fai ʻa e fetuʻutaki ʻe he kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, pea mei he siasi ko ia Sounds of Victory, ʻi he lava ko ia ʻo ʻetau feohi mo e fakatahataha konifelenisi ʻo e 2025, kuo fai mai ia ki Senē ni, Pea ʻoku host atu ia ʻe Sounds of Victory. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō mavahe kia Faifekau ʻEpeli, pea mo hono hoa, hono fāmili kae ʻumaʻā e siasi ko ia, pehē ki he tokoni faifekau Manatu Kivalu mo hono hoa, mo hono fāmili, ʻi he tuʻu poupou mālohi, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Lava pē ke u vakai atu ki he loto mo e laumālie ʻoku fai ʻaki ʻa e ngāue ko ia ʻo e taʻu ni, ʻoku fai ia mei loto. ʻOku fai ia mei he moʻui ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau faʻa lava ʻe tautolu ʻo mapukepuke ʻa ʻetau ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. Neongo he ʻikai lava ʻe tautolu ia ʻo totongi fakafoki, ka ʻoku lava ia ke hoko ko e mōtolo ki heʻetau moʻui, ʻi heʻetau fononga ko eni ʻoku fai. Ke tau maʻu pē ha kiʻi konga siʻisiʻi ʻene ʻofa, ka ʻoku tau muimui totonu ʻi he tā sīpinga kuo ne fai maʻa māmani kātoa. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu kotoa pē, kau ʻaʻahi mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he Saione ʻi he pō ko eni ke fakaʻosi ʻa e fakatahataha pe ko e konifelenisi mo e seminā ko ia ʻo e 2025 ʻa e ngaahi siasi ko eni ʻe fā ko eni. ʻOku hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e Faifekau Melipoane, ʻoku hangehangē ʻi he angatuʻu ko ē e vakai ʻe ʻalu e meʻa ni ke lahi ange. Pea hangē ko e meʻa naʻa ne meʻa ʻaki, ʻoku fakaʻatā pē ki he ngaahi siasi ʻoku nau kau mai ʻi he taʻu ko eni, ʻo kapau ʻoku ʻi ai hamou fakakaukau ke mou kau mai ʻi he taʻu ka hoko mai ki he fakatahatahaʻanga ko ia ʻa e ngaahi siasi. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito he taimi ʻoku ou laveʻi atu ai ki he ngāue fakataha ʻa e AOG pea mo e New Life. Ko e ongo siasi mālohi eni ʻene tuʻu ko ē ʻi he lolotonga ni ʻi māmani. Pea ʻoku ʻi ai e laumālie fiefia ʻi he laumālie ʻoku fakahoko ʻaki he kau taki ke fai e fakatahataha ko eni, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ka mou laveʻi kotoa pē ongo kaveinga lalahi ko ia ʻe ua ʻoku tau laveʻi ʻi he taumuʻa ko e taʻu ko eni. ʻUluaki, ko e reach out ʻo e 2025. ʻOku ou tui pē he ʻikai ke u toe lea au ki he meʻa ko ia he kuo ʻosi hanga ʻe he kau faifekau ʻo fakamaʻalaʻala mai, naʻa mo fakamahino mai kiate kitautolu fakataha mo e fakalotolahi ke tau mātuku he pō ko eni, he ʻaho fakaʻosi ko ia fakatahaʻanga, ʻoku toka hotau laumālie, hotau loto, ʻatamai, ʻa e kaveinga fisifisimuʻa, kaveinga mahuʻinga taha, ka ko e mafao atu, pe ko e kakapa atu. Naʻe hoko e moʻui ʻa Paula, he taimi kotoa pē ʻoku tau lau ʻene tohi, tau ongoʻi e māfana mavahe ʻetau moʻui. Tau ongoʻi e fakalotolahi. The true encouragement from him kiate kitautolu. ʻOku lahi ʻene ngaahi lea ʻo kau ki he mamahi. ʻOku pehē ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 4, ka ko e ngaahi mamahi ni ʻoku maʻamaʻa pē ia. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku sio ia ki ai, ka ʻoku ʻikai ke lava ʻo hā mai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku taʻehā mai. Ko e meʻa ia ʻoku nofo pea moto ʻaki he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. ke fakalotolahiʻi ʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho kovi ko eni. He ʻoku ʻikai ke tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hā mai ʻo hangē ko ia ko ʻetau fehaʻaki ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku taʻehā mai, ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai ho loto mo hoku loto, pea mo e loto mo e laumālie ʻo e taha kotoa pē, ʻa ia ko e moʻui ʻoku tau faifeinga ki ai. Ko ia ʻoku ou pehē fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi siasi ko eni ʻe fā pea mo e siasi ʻe ua kehe naʻa ne tali fakaafe atu ke mou kau mai ʻi he taʻu ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu pea mo e faifekau ko ia. Ko ia ko e kiʻi lea nounou pē ia mo e fakamālō pea mei he Sounds of Victory. Fakatauange ke tau tutuku he pō ko eni ke tokoni mai ʻEiki ke tau mātuku pea mo e kaveinga ko ia naʻe fakatefito ai ʻa ʻetau konifelenisi pea mo e seminā ko ia ʻo e 2025. Ko ia pē kiʻi lea nounou pea ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Tuʻa ʻofa atu. God bless you all. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e ʻuluaki lea ē, ko e fakafofonga ē mei he siasi ko ia ʻo Siu Tapaevalu. Te u fai pē ha kiʻi lea ko e fakafofonga ē, ʻeku faifekau, Niuaine, faifekau ʻEpeli Tuafu. Pea pehē foki ki he kāingalotu. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ki he faifekau Siu, pea faifekau ʻEpeli. Hoko pē kāingalotu ia ki he ongo faifekau ʻo loto lalahi. Haleluia. Amen. Haleluia. ʻOua naʻa mou sio moutolu ki he faifekau ʻoku sino pea mou pehē moutolu ia ʻoku fōsiʻi hono foʻi mafu. Toe fō lahi ange ia. Fakafetaʻi. Hangē ko ia kāingalotu ʻa Siu. Sio atu moutolu ki he kiʻi ngāngā pelu mai ʻe siana ʻa e faifekau. Ko hono foʻi mafu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIo, ʻoku ou lea pē ko e fiefia pē au ia ʻi he efiafi ni. Fakaʻosinga ʻetau polokalama, tala atu ʻemau ʻofa kia kimoutolu. Faifekau ko ia pea mei Melipoane, pehē foki faifekau pea mei Brisbane, mau ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOatu pē ko e fakamolemole kiate kimoutolu, ka ʻi ai ha taimi naʻa mou hālofia ai, kiʻi vahaʻa taimi naʻa tau feohi ai, ko homau ngataʻanga pē ia. Ka ʻoku ou tui ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou fakaongoongo pē ki he tokoua ko eni, ke ne hanga ʻo fakaʻatā foki mo e tēpile ko ē. ʻĒmeni. Ko e tafaʻaki kulokula ia ʻosi fakaʻatā atu pē au ʻanenai he kamata. ʻĒmeni. Ko e vevē pē ke tuku mai hena ke tānaki he meʻa. Pea naʻa ʻosi tuku atu pē mo e ʻū ngeʻesi puha ki he kau tafaʻaki ko ē mo mui, ʻo naʻa ʻosi pehē atu pē, tuku atu ai. Ko e ʻosi pē hoʻo kai, ko e ngeʻesi puha ē ʻoku ofi mai pē kia koe. Haleluia. Faʻiteliha moutolu hena. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e pane ono eni ia, faʻiteliha mo ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko Pasi pē ʻikai ke ʻalu mo pane ono, ko e meʻa ia ʻanautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Moʻoni pē lau e folofola, ē? Ko e meʻa lelei tau vakai ki he feohi ʻa e kāinga ʻi he hā, feʻofoʻofani. Haleluia. Pea ʻoku tau kau ai pea mo e kau faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku tau kau mai ki he feohi. Tuku ʻenau ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻi he ʻaho ni. Ka nau haʻu ko e fakaafe naʻe fai, ke tau kau fakataha ʻi he malanga tuku ko ia, ʻa e kiʻi konifelenisi ko ia ʻoku tau fai. Haleluia. Moʻoni e lau ko e fakaʻosinga ē. Aʻu ka ʻoku tau mātuku he ʻaho ni pea moʻoni e lau. ʻAlu ʻa hahake ki hahake. ʻAlu ʻa hihifo ki hihifo. Kae nofo pē ʻa vaheloto ʻi vaheloto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Hangē ko ia ʻoku ou lave ki ai. Fiefia lahi ʻa ʻEpeli pea mo Siu. Haleluia. Naʻe kamata mai naʻe kiʻi tokolahi ʻa Sene ni. Haleluia. ʻOhovale pē, ʻikai ke toe kau mai kau tama pau, kei pine pē ʻa Siu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Fielau pē ko Siu ia naʻe ʻi he loto Nukuʻalofa ia. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e moʻui ʻa Siu ia hala 14. Ē? Ka ʻeke atu ha taha ia heni pe naʻe kei hala 14, ka te ke ʻilo ko e hala 14, pe ʻoku tuʻu ʻi fē. ʻEke koe kia Siu e ngaahi mingimingi meʻa ʻo loto kolo. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Taimi naʻa mau ngāue fakataha ai pea mo Siu Nukuʻalofa, poupou lelei. ʻAlu ki Nuʻusila, poupou lelei. Haʻu ki heni, hangē ko e lau ʻa Sioi, kuo hoko ko e faifekau. Haleluia! Pea ʻoku fakamālō kia Taumohe, tuʻu tafaʻaki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, kau faifekau. Hangē ko ē ʻoku ou lave ki ai. ʻI ai e kiʻi lea, ʻoku ou faʻa ngāueʻaki mei he malaʻe ko ia ʻo e folau tahi, ko e matangi fakasiumalaki. Ko e matangi fakasiumalaki. Ko e taha eni e lea mei he kau kaivai he folau tahi. Ko e meʻa pē ʻoku ou faʻa lea ai e ngaahi lea haʻu pē mei tahi, he ʻoku ou haʻu mei tahi. Haleluia. Pea ko e matangi fakasiumalaki, te u kiʻi talanoa nounou pē ki ai. Ko e taimi ʻoku ʻalu ai e kau Siu, pe ko e ʻalu e kau toutai, he taimi ko ē, ko e ngaahi vaka lā naʻa nau ngāueʻaki. Pea ko e taimi ʻoku ʻalu atu he houa pongipongi, ʻalomālie ʻa natula. Pea ko e taimi ʻoku nau tō ai ki he vaha ʻi he taimi hoʻatā ʻo ʻalu ki he efiafi, ʻo haʻu pē kiate kinautolu, nau vakai kinautolu ki he langi, pe ko e ngataʻanga ʻo e langi, ʻoku ʻi ai nai ha kiʻi ʻalotāmaki pe ko ha kiʻi fakapōpōʻuli. Pea ko e kaila pē ia ʻa e kai, ʻa e tangataʻeiki vaka, tau hola ki ʻuta. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e matangi ko e fakasiumalaki. Pea ko e toe ʻi ai e foʻi lea Tonga, ʻoku ʻamau pea mo ia pea mei tahi, ʻoku hangē e matangi fakasiumalaki, ko e peau tupu koso. Lolotonga pē folau e vaka ia, ʻi he tokalelei, ʻohovale pē kuo ʻi ai ha foʻi peau ia, tupu koso hake pē he taimi ko ia, ʻo lave ai ke maumau ai e ngaahi vaka lahi he folau tahi. Pea hangē ko e matangi fakasiumalaki, ko e lolotonga ʻete folau ʻi ʻōseni, he ʻalomālie ʻōseni. ʻOhovale pē kuo tō ha taufa. Pea ko e taimi ʻe tō ai e taufa ko ia, ko hono peau mo hono matangi ʻoku fuʻu mālohi ʻaupito. Pea ʻoku tātāitaha pē ha tangata kaivai te ne aʻusia ʻuta taimi ʻe fetaulaki ai pea mo e matangi fakasiumalaki he ʻōseni. Haleluia. Ko e kiʻi talaloto nounou. Ko e lolotonga fakamuimui naʻa ku ʻi Tonga ai, lolotonga ʻema faifekau ʻi Nomuka. ʻIloʻi lelei hoku hoa. ʻOsi fetukutuku mai hoku fāmili ke haʻu ke nofo ki he konifelenisi. Kau nofo ʻi Nomuka ko e fai ʻeku toutai, ke haʻu pea mo ia ki Nukuʻalofa ko e ʻuhinga ko e konifelenisi. Lolotonga ko e liliu e fakatoka matangi mālohi ʻi Tonga ʻi he uike ko ia. Kou fetuʻutaki mai ki hoku hoa, kou talaange ki ai, mahalo te mau toki tau atu pē ʻi he ʻaho ʻe hūfia e konifelenisi, kovi e matangi. Pea u haʻu pē mo e tokoua pē, pea mo e tokoua mei Nomuka, pea mo e kiʻi ʻilamutu pē taha naʻa mau toko tolu pē. Pea ko ʻemau haʻu ki he motu ko ia, ongo motu ko ia ʻi Nomuka ʻoku taupotu ki Tonga. ʻOsi ʻemau toutai ai, sai ʻaupito e toutai. Tangotongoto e vaka, pea ko ʻema talanoa mo e tokoua ko eni mei Nomuka. Ke kiʻi toloi ʻema haʻu ko e ʻuhinga he kuo ʻosi ʻalu hake tahi ia 45. Ko e 45 ko e matangi lahi, ko e mālohi ʻaupito e tahi. Pea ʻoku ou kole ange he tokoua ko eni, ta fetuʻutaki leva ki he tokotaha ko ē ʻoku ne tokangaʻi e haʻu ko ē mei Nomuka, he haʻu ai ʻo Toʻanga ʻOfa, fai e alea ke ma kolosi ki ai ke uta maua mei ai ʻo ʻomai ki Tonga. Ko e kiʻi vaka ko eni, ko e vaka pē ia ʻa e siasi, ko au pē naʻa ku. Pea ko e taimi ko ia naʻe ʻiloʻi ʻe Nomuka ko ē ʻe haʻu e faifekau Penitekosi, lolotonga e matangi mālohi. Nau lau nautolu ia, talamai nautolu, ko hai e kiʻi tama ke haʻu ʻo fie ʻalu he vahaʻatahi ko eni? ʻIkai ke ʻilo ʻe nautolu ia ko e tangata faifekau au, ʻoku ou tui au ki he ʻOtua. Pea lava e toutai, fai e fekihiaki ai pea mo e tokoua naʻa ma ʻalu. Talamai he tokoua ko eni kiate au, ko e pehē ʻe kita, ko e talamai ʻe Vavaʻu mo talu ho tupu mo nofo ʻi motu, te ta lava ʻalu. ʻAlu hake leva loto fakatangata ʻiate au. Kou ou talaange sai, kou ui ko e kiʻi ʻilamutu, fusi e taula. Pea ko e fusi pē taula, pea ko ʻeku lea pē ki he tokoua ko eni, ta ʻalu, ko ena kuo talamai ke ta ʻalu ki Tonga. Pea kapau he ʻikai ke ta maʻu ʻa Tonga, ngata e moʻui he vaha, takitaha kumi ʻene moʻui ʻana. Pea u ʻai mai foki ia hūfanga he fakatapu, ʻai mai ia fetaulaki mo e tama hala. Ē? Ko ʻeku talanoa heni ki he matangi fakasiumalaki. Lolotonga ʻemau haʻu kite ko ē ongo hunga, ʻoku ou ʻilo pē taimi naʻa ku Vavaʻu ai, e vaka ʻeku tamai, mau fefolauʻaki pē mautolu vahaʻa Tonga pea mo Vavaʻu. Heʻikai ke te lele ofi kita he ongo hunga, te te tō lalo kita ʻi Tonga. Pehē mai he tokoua ko eni ka u lele he ongo hunga, naʻa mau fakahā ʻo ʻalu ai ki Tonga, ko u talaange, te ta hē. Fai fakafekiki, pea u talaange, kiʻi fakalongolongo. Pea ko ʻemau toe hanga mai ko ē ke mau haʻu, taimi nounou toe fuʻu mālohi ange matangi. Haʻu pē fuʻu peau kāpui e vaka mei muʻa. Kaila e tokotaha ko eni ke laku e fonu, fuʻu fonu toho ʻe ua, laku e meʻa kātoa, laku e fingota, ko u talaange, ʻoe, taʻofi. ʻOua te ke toe laku ha meʻa. Naʻa ku ʻosi lea kia koe ke tuku e meʻa ko ia heʻikai te ke lava. Tuku pē koe kapau ʻe tau ngotongoto mate, mate. Talamai he tokoua ko eni, ʻoku ke kei faifekau koā pe ʻikai? Ko u talaange ʻikai ko u faifekau pē au ka ko u taʻenofonoa. Hoko mai e matangi fakasiu malaki he ʻaho ko ia. Ko u tangutu pē he taumuli e vaka pea u pehē ange ki he ʻEiki, ko e tamaioʻeiki au. Ko e taumuʻa ʻeku ʻalu ko e ʻuhinga ko e konifelenisi ʻoku hūfia he ʻaho ʻapongipongi. Ko e taumuʻa ia ʻeku ʻalu ki Tonga. Pea kapau ko ho finangalo ke u aʻu ki Tonga, heʻikai ha taha te ne fakamoleki au he vaha ko eni. Fakanounou ʻeku talaloto mo ʻeku vahevahe tāpuaki ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻemau lele mai ko ia toe pē foʻi hina penisini lita ʻe 20 ʻa e taha pea mo e tangikē he vahaʻa taimi ko ia. Misini hono noa naʻa ku lele ʻaki. Taimi ko ia ʻoku mau tētē mai he vaha kohu ʻa natula. ʻIkai te lava ke te sio ki ha fonua. Pea ʻi ai e foʻi taimi naʻe hangē he vaha, hangē he matangi mo e peau ʻo hiki e vaka ki ʻolunga. Ko u sio ki he taumuʻa e vaka hangē mai ha kiʻi laʻi nima ʻoku ʻasi mei muʻa. Ko u hanga leva fakatonutonu hake taumuʻa e vaka ki he meʻa ʻoku ou sio ki ai pea u lele ʻikai ke u toe afe. ʻAlu pē taimi mo e kamata ke kite lahi mai e fonua. Tā ko ē ko ʻAtatā ia. Haleluia. Pea ko u pehē ange ki he ongo tokoua ko eni, mo hū mai, hū mai mei he ʻana. Mo ma sio ange pea te mo sio ki ha feituʻu. Haʻu naʻa sio, tā ko ē ʻosi seila e sio he ilifia. Ko e aʻu ē ke hā ʻoneʻone fonua, ʻoku ʻikai pē ke na ʻilo nai e fonua. Pea u talaange leva ki he tokoua ko eni, sio ko e ngaahi faingataʻa ia e folau, ʻetau folau ʻoku fai ʻi he moʻui ni. Lolotonga ʻetau ʻalu ʻi he tokalelei ʻi he moʻui, ʻo tau ʻomi he taimi ʻoku tau haʻu ai ke muimui ki he ʻEiki. Manatuʻi e kaveinga ʻetau konifelenisi he ʻaho ni, ke tau mafao atu. Haleluia. Ke tau mafao pe te tau toe kakapa atu. Ka ke fanongo mai, heʻikai nofonoa e fili pea mo e tēvolo. Ko e taimi te tau fononga atu ai he foʻi māfana ko eni, ʻohovale pē kuo ke fetaulaki koe mo matangi fakasiu malaki ʻi he moʻui. Ka ko eni ʻoku ou tala atu, ʻoua naʻa ngalo ʻeku lea ko eni kiate koe. Kapau ko e tokotaha tokoni koe, tuʻu ho tafaʻaki ko e tokoni koe ki he tangata ʻa e ʻOtua. Haleluia. He ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo fakamaumauʻi ʻetau ngāue ki he ʻEiki, he ngaahi siasi fakapenitekosi kotoa pē. Ko e ʻuhinga pē ko e mafai. ʻAlu hake tokoni faifekau ia, ʻalu hake ke ne hanga ia ʻo fakalele siasi ʻo e ʻEiki. ʻAlu hake pē ha taha ia ʻoku poto, ʻalu hake ʻo poate pe tokoni faifekau. Sio atu ia kia Siu naʻe ʻikai ke ako ʻa Siu. Toe kiʻi tuhutuhu atu ia kia Siu, ē, fanongo mai. Naʻe ʻikai ko koe naʻe pani. Haleluia. Naʻe ʻikai ko koe naʻe pani, ko Siu ia naʻe pani ko e faifekau. Ko ʻEpeli ia naʻe pani ko e faifekau. Loi koe mo au ko ʻetau tuʻu ke poupou ʻi he tangata ʻa e ʻOtua. Fele ai kau tokoni ʻa Pitiesi, kau tokoni ʻa e kau faifekau ko ia pea mei Brisbane, tokotaha kotoa pē, ka ko eni. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu, te tau fetaulaki he taimi hala fononga, pea mo e matangi fakasiu malaki. ʻOfa ke tāpuekina koe he ʻOtua, pea mo e folofola tāpuaki ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ʻikai ngata foki ai, ʻikai ngata foki ai, toe ʻatu pē kiʻi fanongonongo ko eni kia moutolu. Maʻu kātoa ʻe moutolu tafaʻaki kulokula. ʻĒmeni? Pea hangē pē ko e faʻi ko eni te fai tuʻutuʻuni ai ko ʻeku ʻi ai mai ka. Fai telinga mo moutolu he tafaʻaki hinehina. Kulokula pē mo hinehina ko e lanu ʻa e ikuna. Haleluia. ʻĒmeni, ē? ʻOfa ke tāpuekina moutolu he ʻEiki. Tau mohe, kapau te ke toki ʻita mai koe, toki ʻita mai koe ha taimi. Haleluia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻetau mohe ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa lelei ʻetau fiefia ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Haleluia. Faʻa ko pē ke ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka mau toki hake mautolu tānaki e foʻi lā mo e meʻa, ʻosi fiu mautolu ia. Te mau toki kai mautolu ia, uike hoko mai. Haleluia. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō. Fakatulou atu. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato naʻe ngāueʻaki ʻe he ongo taulaʻeiki kimuʻa. Kae ʻatā pea mo e finemotuʻa ni ke fai pē ha lea māfana. Ko e lea ʻi he efiafi ko eni, ko e lea pē he fiefia. Ko e fakakakato he ʻEiki ʻa e vīsone, pea mo e taumuʻa ngāue naʻe fai hono palani mei muʻa. Pea ko e ʻaho ni, ko ʻetau mātā kotoa pē ki he fofonga ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻufiʻufi ʻaki kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku tupunga ai ʻa e fiefia ʻa e finemotuʻa ko eni. Kaungā kau fakataha pea mo e lea naʻe toki ʻosi. Talamai he tamaioʻeiki ko eni ko ʻene kaveinga lea, ko e peau tupukoso, he ko ʻene lele mai ʻana mei tahi. Kae tuku pē muʻa ke u fakakakato atu ʻa e lea ʻa e finemotuʻa ko eni, ko e lele pē mo ia mei tahi. ʻOku ʻi ai ʻemau lea mei tahi ʻoku pehē, kumi haʻo mangai ke ke tokaʻone ai. Pea ko e lea ko eni ʻoku ʻomi ia pea mei he kavaʻinga Fānifo, pea fakamolemole atu kia kimoutolu haʻa tufunga lea ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku pē ki he finemotuʻa ni ke fakakakato atu e ʻuhinga lea ko eni, ke mahuʻinga mālie ki he anga ʻetau fanongo pea mo e feohi ʻoku tau fai ʻi he efiafi ko eni. ʻI he lea ʻo e kumi haʻo mangai ke ke tokaʻone ai, ko e lea eni ʻoku fai he tangata faiako ki he kavaʻinga Fānifo, ko ʻene ʻoatu hoʻo papa Fānifo, pea ko eni ʻene lea, ʻalu mo hoʻo papa ʻo kumi haʻo mangai ke ke fānifo ai. Pea ko e mangai, ʻoku ʻuhinga ia ki he foʻi peau tupukoso naʻe talanoa ki ai ʻa e lea ko eni fakaʻapaʻapa ki he faifekau ko eni, ʻoku ʻuhinga ia, ko e peau tupukoso, ko e fakalea ia ʻo e mangai ko eni, ha peau, ha mangai, ke ne ʻomi koe pea mei he loloto, ke ke haʻu ʻo tokaʻone. Pea ʻi he lea ko eni ʻoku pehē, pea ka hala hoʻo kumi mangai, ʻe olo koe he peau, pea te ke kai ʻe koe ʻoneʻone kotoa pē, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai te ke loto ki ai. Pea ka tonu hoʻo kumi mangai, te ke maʻu e mālie ʻo e vaʻinga ko eni, pea te ne ʻave koe pea mei he moana loloto, ke ke aʻu ki he ʻoneʻone. ʻOku pehē ʻetau fononga ki he ʻEiki ʻoku fai he māmani ko eni. Ka hala ʻetau kumi mangai ʻoku fai, heʻikai ngata he tāpalasia hoto kiʻi fāmili, ka te ta toe hoko ko e maumauʻi e ngāue, pea mo e feohi ʻoku tau fai he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku tonu ai ʻetau fili mangai, hau hifo e ngāue he ʻEiki, ngaholo e meʻa hono kotoa pē. He ʻoku tonu e kumi mangai ʻoku tau fai. ʻOku ou tui he efiafi ni ʻoku tonu e kumi mangai ʻoku fai he faifekau ʻo e, ʻai ko ā mo ingoa? ʻO e Niu Uaine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mo e kumi mangai ʻoku fai ʻi he faifekau ʻo e Sound of Victory. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taumuʻa e moʻui ko e ʻEiki pē. Pea ʻe tonu ai e meʻa hono kotoa pē. Neongo pē kona, pea neongo e tamala e fononga. Ka tonu pē tuʻu ia he papa, pea ka tonu e kumi e mangai ʻoku tau kumi, te tau tokaʻone kotoa pē, neongo e haʻahaʻa ʻo e māmani ko eni. ʻOfa lahi atu Faifekau Meli Puʻane, kau mai hoa pea mo e kau ʻaloʻalo. ʻOfa atu ki he Faifekau Brisbane, kau mai Hulita, pea mo e kau ʻaloʻalo pea mei Brisbane. Laveʻi he finemotuʻa ni ʻoku ʻi heni siʻi kau fofongaʻi faifekau, kau taulaʻeiki, nau kaungā kau fakataha pea mo kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Fakaaʻu atu homau ʻofa kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Ko e kole fakamolemole atu, kapau naʻe ʻi ai siʻamau tōnounou, tuku pē muʻa ia ʻi Senē. Toʻo pē koe lelei taha, ʻalu mo ia. ʻI he taimi ko ē ʻoku fuke ai ʻetau ʻumu fakatonga, ko ʻetau ō atu pē ʻo toʻo hake ʻumu pea tau toʻo mai e meʻa ʻoku ʻaonga, pea tau tuku ai e tou mohomoho. Kole atu e finemotuʻa ni, tuku pē tou mohomoho ia Senē ʻi Senē. Toʻo pē koe meʻa ʻoku ʻaonga, ke ke foki atu mo ia he fononga e hala. Fai ʻaki haʻo talanoa, fai ʻaki haʻo fiefia, heiʻilo naʻa moʻui ai ha laumālie ʻe taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI he efiafi ni, ʻoku teʻeki foki ke ʻosi ʻemau hiva ʻamautolu. Kole atu ki he kau hiva, fuoloa e taʻefanongo ʻa Brisbane pea mo Melipoane ki he tō ko ē ʻetau hiva. ʻĒmeni? Kole atu ki he kau hiva, ke mou kātaki mai ki muʻa ni, ke fakakakato hotau fatongia, ke ʻosiʻosingamālie pē, pea mei he feohiʻanga ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Pea kapau naʻa ke ʻeveʻeva mai ki he Saione ko eni naʻe fakaafeʻi mai koe. Ko ʻemau polokalama ʻoku lele pē ʻi he Sāpate kotoa pē ʻi he taimi 4. Ka kuo tuku muʻa homau ʻanga kelesi, ʻeva mai, tau kapa tī, tau kapa kofi heni, tau feohi pē, tau talanoa fiefia pē he ʻEiki. Lolotonga pē ʻoku kei fakahohaʻa, kole atu ki he kau hiva, ka kuo mou kau moutolu he taʻutu he tēpile, kātaki fakavavevave mai ki muʻa ni. Thank you. Mālō hono fai. Ola pē ʻo mou ʻilo, fānau ʻa houʻeiki, kau taulaʻeiki. Tuku muʻa ke u fakatulou ai pē he laumālie tatau, ʻa ia kuo ʻosi kamata ʻaki e polokalama. Kae u ʻatā atu ke fai pē ha kiʻi lea fiefia pea mo e lea tāpuaki. Fuakava motuʻa ʻoku tala mai ke ʻoua naʻa mou haʻu mola pē ki Saione. Ka ʻoku ʻikai ke mou haʻu mo ha vahe hongofulu, haʻu mo ha hiva. Pea ko ʻene fakapaleʻi au, mālō. Pea ko e tupunga ʻeku tuʻu ʻo lea, talu ʻeku haʻu ki he konifelenisi, ʻikai ke ha meʻa ke u siʻi kau ai. Ke u kau mai he toʻu ngāue. Pea ko e fakakaukau ke u fai ha kiʻi lea, ke totongi ʻaki e fuʻu kai ko eni mo ʻeku haʻu ʻo nofo fanongo tengaʻi koa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻoua ʻe ōmi mola ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Fai ha meʻa. Pea ko e tupunga ʻeku lea he efiafi ko eni. Ke fakamālō kiate kimoutolu. Ko e fakafofongaʻi atu ʻeku faifekau mei he leʻo ʻo e fakafetaʻi. Ko e siasi kotoa pē ʻoku pau pē ke ʻi ai e kau tangataʻeiki, ʻoku ou fehiʻa ʻaupito e ui e vaivai. Ko e tange kau leka ka ke ui vaivai mai, lele ke vave te u taaʻi koe. Ko e vaivai kuo ʻosi teke saliote, kuo ʻosi ʻave ki he fale kau vaivai. Ko e kau tangataʻeiki. Pea ko e siasi kotoa pē ʻoku ʻi ai e kau tangataʻeiki, ko honau ngaahi fatongia eni. Ko ʻenau tuʻu ʻo represent e siasi, ʻo fakafofongaʻi e faifekau. Pea ko e tupunga ʻeku tuʻu he efiafi ni, ko e fakafofongaʻi atu ʻemau faifekau pea mo e siasi mo ʻemau lele mai ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai te u tala lakulaku, ka ko ʻeku lea moʻoni tāpuaki lahi ʻa e ʻēlia kotoa pē. Heiʻilo koe, mo e anga hoʻo vakai ki heʻetau konifelenisi ko eni, ka ko e tāpuaki ʻi he ngaahi koloa folofola, ʻi he action, ʻi he ngaahi fakafōtunga. Ke ʻilo e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko hoʻomou hospitality, the true color of you, character. Ko hoʻomou ʻulungaanga totonu ko ia ʻoku talanoa mālohi. Ko hoʻomou fofonga malimali, ko hoʻomou welcome e kakai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, your true character. ʻUlungaanga moʻoni. Pea ʻoku ou sio ki he ngaahi kiʻi konifelenisi ʻe fiefia pea mata fiefia e kakai malimali. ʻOku ne fakalotolahiʻi kimautolu ko eni ʻoku malanga mo e meʻa. Hoʻomou mata fiefia pea mou mata vēkeveke hake he taimi ʻoku mau malanga e folofola. Pehē ʻe Paula, ʻoku malanga e tokotaha, kae fakaʻēmeni e toe. Pea kapau te mau ō ʻo malanga ka mou teketeke telefoni moutolu mo mataʻi fiepoto mai. Ko e haʻu e taʻeoli ʻemau malanga, mo ʻemau fakahoko ngāue mei muʻa. Tau fakafefakaʻaiʻaiʻaki. Ko e ʻalu nautolu ʻo malanga tau, amen, amen, ʻoku tau fakaʻaiʻai kinautolu. ʻOua ʻe longo mate he taimi ʻoku malangaʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻasi ai ʻetau true color, character. ʻOku tau fakaʻēmeni ki ai, he ko ʻetau tali ʻa Sīsū mo e folofola moʻui. Te u kiʻi lea, ko e kiʻi tānaki pē ʻo fakafofonga. Ko e foʻi lea, ko e kouti ia mei he kau sōtia Loma, pea kuo maʻu mai ʻaki pē ʻa e taki laka pea mo e sōtia taimi. Foʻi lea ʻoku pehē, forward, quick, march. Ko ʻeku ʻete atu ia, ko ʻeku kiʻi ʻete atu ia ki heʻetau kaveinga ko eni he ʻaho ni ke mafao atu. Ko e fakatuʻutāmaki e mafao, ko e mafao, ko e nima ʻe taha, ko e mata ʻe taha, ko e nima ʻe taha ʻoku teuteu ke mafao, mo e mata ki muʻa, ka ko hono pango ko e nima ko ē ʻe taha ʻoku ʻikai ke tukuange ia. ʻA ē. Ko e mafao ki muʻa ko e tukuange ē. Tukuange ngatu. Tukuange fuʻu meʻa ʻoku tataʻo he lalo mohenga. Tukuange ʻapi tukuhau. Ko e faingataʻa ia ʻetau mafao ki muʻa. He ʻoku sio hotau mata ki muʻa mo e nima ʻe taha ʻoku teuteu ke lele. Ka ko e nima ʻe taha ʻoku piki maʻu ko e ʻatunga. Ko e kiʻi Ka ko e foʻi lea ʻe tolu. Forward, quick, march. Kouti ia mei he kau sōtia Loma. ʻOku pehē ni ia. Forward, ko ʻetau ngāue ke pātoloaki ke ʻalu ki muʻa. Quick, ʻai ke kiʻi toʻotoʻo, tuku e tōʻohi mo e totoho. March, ko e laka fakataha. Ke ʻatā haʻo kiʻi fakaʻēmeni mai pe ko e hangē ʻoku mou kai mo topa mou fakasiosio kehe. Ke ʻilo meʻa ʻoku ʻikai ke mou fakaʻēmeni mai ai, ʻoku mou fehiʻa heʻeku lea. Sai, te u fakaʻosi atu ai pē. Kāinga, ko ʻeku tānaki atu eni ki he mafao atu ki muʻa. Forward, ʻalu ki muʻa. Quick, ʻalu ke toʻotoʻo, tuku e tōʻohi. March, umo uma taha ʻa e siasi pea mo e kakai, pea ʻalu ki muʻa. Tuʻa ʻofa atu. Praise the Lord. Toe ʻoange muʻa ha kiʻi pasipasi ki he lea naʻe siʻi fai ʻe he tangataʻeiki naʻe toki ʻosi. Amen. Amen. Faingamālie ko eni, tuku ia ki he faʻē ko eni, kia Paini Pelesikote, ke ʻunuʻunu mai ʻo hoko atu ʻosi pē ko ia, pea fai leva ʻemau hiva, ē? Mai leva. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki he feohiʻanga pehē ni. ʻOku mohu taulaʻeiki, kau taulaʻeiki he feohiʻanga, pea ʻoku fai e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu. ʻOku ou taʻutaʻutu, pea u pehē ʻoku sai ange ʻa e ʻohonoa he nofonoa. Ko e lele mai ʻo ʻaʻahi mai ki hoʻomou konifelenisi, pea ʻoku ou lata au. ʻIkai ke ngata pē he fonu he meʻakai fakalaumālie. Ka ko ʻeku puha eni kuo ʻosi faʻo kuo fonu. ʻOku teʻeki ai ke fonu, tonu ke ʻi ai e pane ono ai ko ʻene toki fonu ia. ʻI hoku natula ko e faiako. Ko e ʻilo kia ko ʻoku, ko e ʻosi maʻu pē taʻu fakamāʻopoʻopo, mou ʻilo pē kautaha fānau. Fakamāʻopoʻopo e ola e ako hoʻomou fānau, pea mau faʻo e lipooti ʻo lia tala atu. Pea ko e ʻaho ni, ʻaho eni ʻe tolu, naʻa ku lele mai he efiafi Falaite, pea u ʻalu ʻo talanoa ʻeku, ko e ʻuluaki fehuʻi pē ʻeku taʻahine kau, "Mum, how did you find it?" Ko e, it was fantastic. It was beautiful. It was blessing. And fakaʻofoʻofa lahi ʻaupito e feohi he Falaite. Pea naʻa ku pehē te u lava mai ʻaneafi. Naʻa ku look forward ʻaupito ki ʻaneafi. ʻI he fai ko eni ʻa e Bible study ka u miss out ai. He lele holo he kiʻi fatongia ke mau combine youth he ʻaho ni. Pea ʻosi, ko ʻene ʻosi ʻoku ʻikai ke u nofo lelei atu he ʻosi ʻemau combine youth, ʻa e siasi ʻe fā. Strathfield, Penieli, Bidwill, mo Ingleburn. Pea naʻa ku kei kai atu nautolu ka u lele mai au. Pea naʻa ku lea he Falaite, hoku kiʻi mokopuna ʻoku toko taha pē, ʻoku haʻu ia siasi mo Siu. ʻOku haʻu pē ia ki heʻene tamai, pea hanga heʻene tamai ʻana ia ʻo ʻomai maʻu pē ki heni. ʻO haʻu ʻo lotu heni. Pea u pehē pē ke u siʻi tuʻu ʻo muimui mai hoku mokopuna. Pea ko e ʻaho ni, pehē mai he taʻahine, ko hoʻo ʻalu mo ia ka lele te ke lava ʻo tuli. Tangi pē kuo Luisi ke ne hanga tuli ʻo puke mai. Ko e fakamāʻopoʻopo hoʻomou konifelenisi. Polokalama fakalaumālie ko e lipooti ʻoku tuʻu e tapotaha ki ʻolunga ko e excellent. Ko e lelei taha ia. Pea hoko hake ai very good. Hoko hake ai good. Pea ʻalu hifo leva ʻi lalo, satisfactory. Pea ko e tapotaha ki lalo, needs improvement. Fiemaʻu ke fakalelei. Ko e polokalama fakalaumālie ʻi heʻetau feohi. Excellent. Ko e ʻū hiva. Tuku makehe e hiva ko ena naʻa tau toki fanongo ai. Excellent. Nofo mau kiʻi tuliki ʻo toutou uā mai ki he hiva. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻenau uā ko e mālie ia, pe ko ʻenau uā ko e talatu uā e hiva. Kae kehe, fiemaʻu ʻetau mohe, ke show kia moutolu ʻenau teuteu. Pe fēfē hiva, ko pē ko foha. Ka meʻa ko te ke kau ʻa hiva ʻo totonu ke ke hiva, talamai, ʻikai, nau tokolahi nautolu ʻikai ke haʻu au ki ʻolunga. Ko e fakakoloa lahi, pea hangē ko e ʻū polokalama ko ē ʻa e toʻutupu. Ko au ʻoku ou meimei taʻu ʻe 50 ʻeku faiako. Naʻa ku faiako ʻi Tonga he potungāue taʻu ʻe 15. ʻI he high school, ʻi Tonga High School, pea ko e faiako. Pea u ʻalu ʻo fekau ke u ʻalu ʻo fokotuʻu e high school ʻa Niuafoʻou he 89. So I was the first principal of Niuafoʻou High School. Naʻa ku ʻalu ko ia ʻoku ou kei taʻu 38 pē. Pea u haʻu ki heni he 90, ʻo faiako pē he 90, ʻo toki retire pē 2 years ago. ʻEku faiako he private school ʻa e Katolika. I was HSC marking he taʻu ʻe 14 he lēsoni Business Studies. ʻI he 12. Ka ko e ʻuhinga fakamolemole, ko e ʻuhinga ʻoku tala atu, ko haʻaku fie ʻulu māʻolunga, ʻikai. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻekea au, ko hai e fefine. I've heard it. So, ko e meʻa sai pē femahinoʻaki. Pea ʻoku ou tangutu hē pehē mai e kiʻi fefine heʻeku tafaʻaki. Naʻa ʻosi sio ʻe koe he feituʻu. Pea pehē atu, ʻi fē? Sio atu au ka ʻi he talamai ia, naʻa ke faiako ʻi Tonga? Ko u tafoki ko malimali, ko u tangi, yes, ʻio naʻa ku faiako ʻi Tonga. Pea ʻoku lahi pē ʻilo hingoa ka teʻeki ai ke ʻilo he fōtunga. Kae kehe, foki ki heʻeku lipooti. Polokalama ko ia ʻa e Youth Action Songs mo e ʻū hiva. It was beautiful. Manatu ki heʻemau gathering he ʻaho ni. Excellent. Excellent. Ko e ʻū hiva talitali mo e fakamāfana e feohi ʻa e ʻū bands ʻi ʻolunga, tataki he faifekau mo e ngaahi faiʻanga lotu. Excellent. Ko e kai, last but not the least. Excellent. ʻIkai te u maʻu ke ʻaneafi, ka ko e Falaite, excellent. Naʻe ʻaho ki tehina naʻa mau ō mai he pō Falaite, pea ko e mau ko ē ʻa e meʻakai, mau pē mau ki he vaeua ko hake ma peleti. ʻIkai ke ma ʻilo mau pe ko e hā e toenga meʻakai ko ē hē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e ʻaho ni, it's a sit down feast. Pea fakamolemole pē ʻoku tokanga lahi mai hoku son kiate au, ne ʻilo ʻoku tokanga ki he poka tunu. Ko e kiʻi vaivai ange ke u kai ha kiʻi pakui poka tunu. ʻO haʻu ʻosi tangutu ia mo e hele hē, ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻi puaka ke u ʻalu mo ia. Fakamālō lahi atu. Kau faifekau, hoʻomou tuku e koloa mahuʻinga kiate kimautolu. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mau hoko ko e kelekele taau. Koeʻuhi ko e tenga ne mou hanga tūtū ʻi he ʻaho ʻe tolu ko eni he ngaahi folofola mo e akonaki. ʻOku tō pea tupu, pea ʻamanaki ʻe ha fua. Naʻa ko e mau nofo atu ko e fuʻu vao talatala pē mo e makamaka. ʻO ʻikai ke lava e tenga ʻoku mou tō he ʻaho ni ʻo tupu. Ko e kaveinga mo e folofola ko ē ʻo e konifelenisi. Naʻa ku lele atu ki Tonga, he ʻosi e mālōlō hoku hoa tapu mo ia, ʻi he early ʻi Sānuali 22. Naʻe fuʻu faingataʻa ʻaupito kiate au, pea hanga ʻe he fānau ʻo fakaheka au ki Tonga. Pea au ʻi Tonga ʻi Sepitema, ʻo taliui Sepitema ʻi he hala ʻo Vave. Ko hoku ongo tuongaʻane ʻoku toko ua pē, pea ʻoku na faifekau lōua. ʻI he 70 mo e 80, ko ʻemau talanoa naʻe pehē. ʻAi e fakalahi hotau fale. Kumi mai ʻaisi ki hē. Kumi ha veeni ʻa e tangataʻeiki ki ʻuta. Kumi haʻane veeni vala maʻa. Ko ʻemau talanoa ia. Talu e liliu e moʻui. ʻO ʻikai ke toe ha meʻa ʻe mahuʻinga ka ko e ʻOtua. Ko ʻemau talanoa he ʻaho ni mau talanoa folofola pē. ʻEmau kiʻi chat room as siblings. ʻO mau talanoa e folofola e Sāpate. Pea ka malanga Niulolo ʻi Tonga ʻe pehē mai ʻa Nolopaini, kiliʻi mai ange ha talanoa mo e fānau he kaveinga ko ena, mo e lēsoni ko ena. Pea pehē pē mo au vice versa. ʻAi ki he kaveinga ko ē ʻo e reach out. Pea te u toe taliuʻi ʻaki pē veesi ko ia, ʻi heʻemau Sepitema, Sāpate fakaʻosi ʻo Sepitema. ʻOku ou malanga ai. Ka ko ʻeku sio ko ē ko e fehuʻi naʻa ku ʻeke kiate au he kaveinga. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe tohi pehē ʻa Paul? Why did Paul write to the Philippians about that? Ko e tali ia ki ai kuo pau ke te kiʻi hukehuke kita ʻātakai ʻo Paul. ʻA ia ko Paul ia ko e Fālesi. Pea ko ia naʻa ne fai e prosecution, pe ko e fakaʻilo ʻa e kakai ʻoku nau ō muimui kia Kalaisi. ʻA ko e fakanounou naʻa ne fakatangaʻi ʻe ia ʻa e lotu faka-Kalisitiane. That's Paul's background. He taimi naʻe, heʻene fononga ʻi he hala Tamasikusi, pea hoko ai e liliu moʻui naʻe fai ʻe Kalaisi ai. Pea ʻi heʻene lea ko ē naʻa ne pehē he veesi 13. ʻOku ʻikai ke u toe manatu au ki he kuohili. Tau takitaha nofo pē mo hono kuohili. Ko au he taimi naʻa ku kei ako ai naʻa ku ʻi Tonga High School he 1966. Ko u toʻu ako ʻa ʻOfo Niumeitolu Toketā, ko ʻOfo naʻa ne maʻu homau tau. ʻOfo was a dux. Homau tau. Pea ko ʻeku fuofua malanga ia he siasi Hāloti ʻUti ʻi ʻŌpeni. Naʻe ʻi ai ʻa Fale Matāpule Lomu naʻe ʻaʻahi mai mei Tonga. Pea ko au naʻa ku malanga he Sāpate ko ia. Fiemaʻu hū mai ki tuʻa, ʻoku tuʻu ange hoku classmate naʻa ma kalasi fakataha. Hangē ko e lau ko ē kau pālangi, partner in crime. ʻEma pauʻu ko ē ʻi Tonga High. Ko ʻeku hū mai ʻaku mei falelotu ʻoku tuʻu ange he ʻā ko e tali, ko e first cousin ʻo Fale Matāpule Lomu. Ko ʻene tali ke ʻave hono cousin ke na ō ʻo lunch. Ko ʻeku hū mai pē falelotu ko ʻene sio ange pē, ʻoiauē. Paini, what are you doing there? Paini, ko e hā, ʻoku ke meʻa ʻoku hoko kia koe hoʻo hū mai mei he fale ko ena. Malimali pē, I didn't respond. Ka ko e journey ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e fakangalongaloʻi e kuohili kae kakapa atu. Ko e kakapa atu he translation ke fakapapālangi, mei he lea fakaKalisi, ko e foʻi lea ko e dialogue, ʻo dialogo. Pea ko e ʻuhinga ʻa e fakatātā ko ia, foʻi lea ko ia, ʻuhinga e kau Kalisi ʻa e tohi ki ha taha ʻoku sipoti lele. Pea ko ʻene sipoti lele ʻoku fai hono lelei taha, vivili ke lelei ʻene lele. Pea taupotu ki ai ke ʻi ai, ke reach the goal. Ke get to the end. Pe ko e lele mita ʻe 40 ke ʻalu pē ʻo aʻu. Pe ko e mita 100 ke aʻu. Ko e moʻui ko eni. Ko e road map ʻeku moʻui is not a smooth one. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau vahevahe meʻa tatau pē. Ko e ʻalu atu pē he hala hangatonu kia Kalaisi, haʻu e kiʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke sai, ʻafe kita tō ai. Nofo e fuʻu luo ko ia. Feinga foʻou hake. It's a winding road. ʻA ia ʻoku sio ʻa Paula, ʻo aʻusia ʻe Paula e faingataʻa ko ia pea ne pehē, heʻene lea he veesi 13, fakalotolahi ki he kāingalotu ʻo Filipai. Ko hoʻomou tali e ʻEiki, it's not going to be easy. It's going to be a winding road. And therefore, kuo pau ke mou huʻihuʻi e kuohili. Talanoa Selemaia, talanoa ʻAisea, talanoa Hepelū. Ke folofola ʻa e ʻEiki, I forgive you, and I will remember your sin no more. Ko e fakakoloa ia. Ko e kiʻi fakaʻosi pē fakamolemole naʻa fuʻu lōloa. Ko e end. Ka ko e veesi 13, ka te u feinga atu pē ke maʻu. Hangē ʻoku hang in the air foʻi veesi. So I was asking, kakapa ki muʻa ki fē? Where? ʻIkai ke ha tali e veesi 13. And how? ʻIkai ke ha tali e veesi 13. Toki tali e veesi 14. Kakapa ki he ngataʻanga. Ki he pale. ʻI hono ui ko ē mei ʻolunga ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi. So ko e mālōlō ʻeku tangataʻeiki, pea naʻe ʻi ai ʻa e Sekelitali Seniale ʻa e Uniting Church ko ē ʻa New South Wales mo e ACT. Pea naʻa ku kole ki ai ke ne fai ʻa e lea fakaʻosi he pō ʻapō. Pea ko ʻeku lea eni ki ai, Andrew, can you please conduct the final message? That's how I said it to him. Tuku ia ko e lea pea ko ʻene kaveinga, death is not the final message. Ko e mahino tatau mai Paula. When we die, that's not the end. ʻA ʻene ʻasi he poupou he ʻaho ni. Fakakoloa ʻa e message mei he tangataʻeiki faifekau he ʻaho ni. I resonated very well with that. ʻEne hanga fakamahino mai, ʻoku ʻikai ko ʻetau mate ʻoku ngata ai, ʻoku ʻalu life after death. Ko ʻetau maʻu e moʻui taʻengata. So, ʻoku ou fakalotolahi ki he everyone, hangē ko e fakalotolahi ʻoku fai ʻe Paula ki he kāingalotu ʻo Filipai. Pea ko e kāingalotu Filipai ena ʻikai ko ha kakai Siu. Ko e kakai Senitaile. Pea ko e kakai ena naʻe prosecute ko ē ʻe Paula. Pea naʻa nau loto siʻi, naʻa nau ilifia. Pea mahuʻinga kia Paula ke ne fai e fakalotolahi. Ki he ʻaho ni, ʻamanaki ke tau mātuku, pea ʻoku mau ʻalu mo mau, naʻa mau haʻu mau ngeʻesi ipu, ka ʻoku mau foki, ʻoku fonu homau laumālie ʻe he koloa kehekehe. Ka ko e meʻa ʻoku hangē ko e folofola e kau faifekau talu mei he Falaite. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke tau moʻui ʻaki. You've got to live it. ʻE mālie e lea mo e talanoa ka kapau he ʻikai ke tau sio ki hono fua he moʻui, maumau taimi ia. Kapau te te talanoa ʻi heʻete malanga about e ʻulungaanga fakatōkilalo, ka ʻoku ʻikai ke te moʻui fakatōkilalo. There's conflict in there. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu. Fakamālō atu kau faifekau kiate kimoutolu. He talitali ke u lele mai ʻo kaunoa ʻi hoʻomou polokalama. Pea hangē ko e lea naʻa ku fai he Falaite, ʻoku ʻi ai ʻeku connection ki he siasi ko eni. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻiate kimoutolu, naʻa mou feohi mo e siʻisiʻi taha he fānau ʻeku tamai, naʻe faifekau he Penitekosi ʻi ʻOkalani. Pea u fanongo ki he feedback e faʻahinga heni that knew of Lucky and Sālote. Pea ʻoku ʻi ai e māfana hoku loto ʻi ai. Māfana lahi ʻaupito. Pea u fiefia pē he faingamālie he hono ʻomi e fakaafeʻi mai au ʻe Luisi ke u haʻu. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe ʻilo ʻe Siu e fakaafeʻi au ʻe Luisi. Ka ko e toutou tā ange ko ē ʻa Luisi ke ʻeke mo mai fakakū. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi fāmili, ngaahi siasi he fakamatavela fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni. Mau maʻu ʻinasi ai, pea mau maʻu e mākona, pea mau toe ʻalu, pea mo e mau puha ki homau ngaahi ʻapi. Talamonū atu ki he kau faifekau, he ngāue ʻoku mou fai, ka tau māvae, mou takitaha foki ki Melipoane, ki Brisbane, pea mau nofo heni ʻo fai ai pē feohi. Ka ʻoku sai eni he ʻoku ou ʻilo ʻoku toki lotu ʻa Siu mo meʻa he 4. Mau lotu mautolu he 12. I can pop in or join you guys. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu. ʻOfa atu ʻaupito. Mālō. God is good all the time. Ko ia ai naʻe ʻai pē ke ʻai mau kiʻi hiva ka ʻoku tala mai mei heʻemau kāingalotu ʻoku fuʻu lōloa ʻa e tau ʻi he pō ni ka ko ia ʻoku tipeni pē mei hoʻomau faifekau ko ʻoku fai ʻetau hiva pe ʻikai. Ka ko e ʻuhinga pē naʻa ku fakakaukau pē ke tuʻu ʻa Brisbane ʻo fai kiʻi hiva mo kiʻi lea fakamālō, loto houngaʻia ʻemau moʻui, ʻemau lava mai ʻo sio ki he fuʻu tēpile mahu ʻoku mau maʻu meʻatokoni ai he foʻi ʻaho eni ʻe tolu. Ka ko ia ai, kātaki ʻoku ou tui pē mahalo. Hiva? Okay, come on, Harvest Time. Ko koe pē naʻa ke meʻa mai mei Brisbane, mei he Bronco, kātaki, mou fakavavevave mai. Ka tau tuli ki malaʻe naʻa tau tōmui. Loseli kātaki, Kilistina, mou ʻunuʻunu mai kā, fakamolemole ka mou ʻunuʻunu mai, ē? Ke fai ʻetau hiva pule taimi, fakamālō atu. ʻĒmeni. Lolotonga ʻemau fakamāʻopoʻopo mai kimuʻa ni, maʻu e fiefia lahi, moʻoni pē lea ʻoku faʻa taka atu ko e mau hūfanga pē he talamalu e fonua, kae ʻatā ke mau puke leva kiʻi faingamālie ko eni. ʻĒmeni. Ke fai atu ha kiʻi hiva. Ko e kiʻi hiva te mau fai. Ko ʻemau hiva pē ke fakalangilangiʻi ʻa Sihova. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ko ʻemau hiva fakaʻaliʻali hoku leʻo ʻeku solo. Kovi homou loto. Au tuʻu pē heni te tau kolu. Te tau kaka. Pē haʻu. ʻAlu, mo haʻu. ʻE Kava, ʻAkuila, mo mai ke tau hiva. Tau kaka ki ʻolunga, he ʻoku tala mai he sekelitali ke tau kaka ki ʻolunga. Faifai pea te tau ngangana mei ʻolunga. Haleluia. Mālō. ʻIo. Mou kātaki pē he mau kiʻi teʻeki taimi ke mau kaka. Kuo mau siʻi holo hifo. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ko e kiʻi foʻi hiva ʻoku ʻamanaki ke mau hiva ai pē hono fakalea, neongo ʻeku nofo he teleʻa. Haleluia. ʻO e faingataʻa. Haleluia. Tau fakamālō pē ki he ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai hotau tauhi lelei. Ko hai ʻoku toe ke ʻunuʻunu mai? Mou kātaki, fakatoʻotoʻo mai ke fai ʻetau hiva. Tau ʻunuʻunu ki muʻa, ē? Sai. Mālō, fakafetaʻi. Mou kātaki pē ʻo kiʻi fakalongolongo hifo, ka faʻo fakalongolongo pē. ʻĒmeni. Ka faʻo e puaka mo e meʻakai, faʻo fakalongolongo, ʻoua toe lea ngutu hūfanga fakatapu. Fakalongolongo e faʻo, kae fanongo ki he hiva. He ʻoku ou hela he ako hiva ke u haʻu ʻo hiva. Faifai pē ka ke toe hiva ko ʻalu ʻo hiva he soprano ko ē he meʻa. ʻĒmeni. Haleluia. Hello. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. Ala mai ni ʻEiki ke u moʻui, ke ke poupou hake muʻa ʻa ʻeku moʻui. He kuo ʻākilotoa au ʻe he fili, ka te u sio pē kia koe, ko e Tuʻi ko koe. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. ʻĒmeni. ʻIo, kole ke mou kiʻi kātaki fakamolemole mo kiʻi meʻa pē ki lalo ka tau lotu tuku. Mou kiʻi meʻa pē ki lalo fakamolemole. Ka mou toki ʻe hake pē ʻo toʻo homou ngaahi puha. ʻO ʻio, sorry atu. Toe fakaʻosi pē, faʻo homou puha, faʻo fakalongolongo pē. Kae lea fakaʻosi e faifekau mei Nuʻusila pea u toki lotu tuku. Mālō. Fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu. Fai pē ha kiʻi lea nounou pē. Ko e ʻilo ʻoku maʻuloloa, ha kiʻi miniti pē 5. Ko e ʻuluaki pē ko e fakamālō. Fakamālō atu e kau faifekau. Pehē foki kia Samikaho pea mo Ngalu Fenukitau, naʻa mau feohi pē ʻi Nuʻusila, pea ʻoku ou haʻu ki heni ʻoku nau ʻi heni. Fakamālō atu, ʻofa atu kiate kimoutolu. Kae pehē ki he Liufau, Brisbane, pea mo e hoa, ko Faifekau Pitiesi, ko Pitiesi ko hono foha au. Pea ko ʻeku tamai ia, ʻoku ou fakamālō pē kiate ia ʻi Melipoane, ko e ʻuhinga ko e faʻa taimi ʻoku ou lele atu ki ai, hoko ko e tāpuaki. Pea ʻoku ou fakamālō kia ʻEpeli, ko ʻEpeli foki naʻa ma ʻi ʻOtāhuhu, pea ma movete mai pē mei ai. Pehē foki kia Siu, ko Siu naʻa ma ʻi Nukuʻalofa, Manatu, pea mau toki movete mai mei ai, pea haʻu ʻa Siu ki Nuʻusila kiate au, pea toki haʻu ai ki ʻAositelēlia ni. ʻOku ou fakamālō ki he faifekau, ko e ʻuhinga ko e fakaafe māʻolunga ʻoku ne fai kiate au. Pea mo kimoutolu kotoa pē kāinga lotu, ʻoku ou fiefia, ʻoku ou ako meiate kimoutolu ʻi he ngāue ʻoku fai ʻi Nuʻusila, pea naʻe ngalo pē ʻiate au ke u fakahoko atu pē ʻa e fakafofonga pea mei hoku taki, ʻAnahina Sikalu, kae pehē kia Sione ʻEliesa pea mo Salesi Lolohea, kae pehē foki kia ʻOfa Paʻuvale pea mo au, ko e kōmiti ia ʻa e AOG ko ia Nuʻusila. Fakamālō Liufau, ʻoku mau hoko pē ko e ako kiate kimoutolu ʻoku matuʻotuʻa ange. He ʻoku ou ʻiloʻi te mau hoko atu ʻa e ngāue, pea ʻoku mau ako pē meiate kimoutolu. Pea ko hono ua pē, fē ʻa Paea? Paea? ʻOku ʻi heni ʻa Paea? ʻOsi hola Paea. Paea, kātaki mai ki muʻa ni. Ko e lolotonga e kātaki mai ʻa Paea, ʻoku ou ʻilo naʻe ʻikai ke mou hanga ʻiloʻi ʻa Paea. Ko Paea ia naʻe ʻi Nuʻusila ko ē Siu pea mo Taumohe. Naʻe haʻu ʻa Paea ki ai pea naʻe siasi pē ʻiate au, pea naʻe kau ʻa Paea he youth. Pea haʻu ʻa Siu mo Taumohe ki heni kae foki ʻa Paea ki Tonga. Pea haʻu ʻa Paea ki Nuʻusila ʻo nofo ʻia Lesieli. Paea, kātaki mai ki muʻa ni. Pea neongo ko e tamai au he fale ʻo Ketisemani naʻe ʻi ai ʻa Paea. Pea naʻe ʻalu ʻa Paea ki ʻOtako, ki he ʻunivēsiti ko ia ʻi ʻOtako, ʻosi mei ai pea toe foki ki Tonga. Pea ʻoku ou toki sio au ia he taimi ko ē naʻa ku hanga ko ē ʻo introduce ai ʻa Paea, hangē ʻoku toki manako ʻa Paea ia ki Pulisipeni pea mo Melipoane. Pea naʻe ʻuluaki lea foki ʻa Hulita ia ʻanepō. Pea u lava atu ʻo fai kiʻi fakataha mo Pitiesi e faifekau Melipoane. ʻOku ou fanongo atu ki he faifekau Melipoane, ʻoku ne tala mai ʻe ia ia, ko Paea ʻe ʻalu ange ki Melipoane. Pea u ʻikai ke ʻilo pe ko fē ʻa e feituʻu. Pea ʻoku ou kole atu pē kiate kimoutolu. Hulita, foʻi taʻu pē ua mei heni. Ko ʻene ʻikai, pea mo Melipoane. Te u haʻu au ia pē mei Ketisemani. Ko ʻemau haʻu mautolu ko ia ʻoku ngalulu ia hangē ha laione. Kae tuku atu e faingamālie. Pea ʻoku ou fakamālō pē, ko e ʻuhinga ko Paea. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻOku feʻunga pē 22 ia mo e 28. Pea ko e taʻu ʻe ua ko eni ʻoku ou ʻoatu, ʻe 30 ia, kae 24 Ketisemani. ʻE haʻu ʻa Ketisemani, kae ʻikai ke mou fakavavevave. Moʻoni pē lau ʻa Nōmani ki he sōtia Loma. Forward, quick, march. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakamālō pē ki he ʻEiki. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Ko e anga pē. Paea, haʻu ki hē, ʻoku teʻeki ai ke ʻosi. Haʻu ki hē. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo hiki ʻa Paea, ka u hoko ʻa Paea ko e tāpuaki. Pea kapau ʻe ʻosi e taʻu ʻe ua ko eni ʻoku ʻikai. ʻOsi ʻilo pē ʻe Siu mo Taumohe. Ko e ʻalu ange ʻa Paea ki Ketisemani. Ka u fakamālō pē ki he ʻEiki ʻoku ngali fakaoli pea ngali fakakata. Ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea ko hono fakakātoa, ko e manatu ki he lea, ko e taimi ko ē ʻoku ou lea ai, kapau ʻoku, ko au foki ʻoku ou fakatou maʻu, ʻikai ke u ʻilo kia Pitiesi, ka ʻoku ou fakatou maʻu pē ʻoneʻone pea mo e fatafata māfana. Ko ʻene ikuna pē fatafata māfana ʻoku ou kau ki ai. Ka ko ʻene fai kovi pē fatafata māfana ʻoku ou ʻoneʻone au. Ka ʻoku ou Sio ki he toʻa Vavaʻu, ko au foki ia ʻoku ou ʻoneʻone au he pō ni. Faʻa lau lea ko ē ki ai ʻoku ou manatu ki he lea ko ia ʻa e Kōvana Vavaʻu ki he kau faifekau. Kapau ʻoku ke fiemaʻu haʻo tokoni, kumi ha taha mei Vavaʻu. Pea toe talamai pē he Kōvana, ko hono ʻuhinga, he ko e Vavaʻu, ʻalu pē ki he ʻosiʻosinga pea māfana. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hē. ʻA ia ko hono ʻuhinga e Kōvana, toki pekepeke māsima pē ia, kae kehe pē ke lava e fatongia. Pea pehē he Kōvana, ʻe haʻu ʻa e ʻaʻahi, ʻe ʻalu atu e hakasipi. Haʻu mo e ʻaʻahi ʻe taha, ʻalu atu e suposipi. Haʻu e ʻaʻahi ʻe taha, ʻalu atu e kalesipi. Toe haʻu mo e ʻaʻahi ʻe taha, ʻalu atu mo e fakapakusipi. ʻE kei hanga pē he ʻOtua ʻo kei fakaai pē ʻa e puha sipi ke fakakakato ʻaki e fatongia. Kau tangata mo e kau fefine, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Paea, naʻe lea mai e faifekau ʻeku tamai pea mei Melipoane. ʻOku hangē ʻoku tō e matakakai ʻa Paea ʻanepō. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko Paea, ko e taha pē ia hoku ʻofefine he ngāueʻanga ʻa e ʻOtua. Naʻa ku teuʻi, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha, ka ko ia pē ʻoku ne hanga ʻiloʻi au. Pea ko ia ʻe Paea, te ke monūʻia, pea ʻe monūʻia ʻa e tokotaha. Ko Paea, ʻe mali faifekau ia. Pea ʻoku ou fiemaʻu hangē ko e lea ko ia tala e fono, pea pehē he tokotaha ko eni, ko e ia kuo ne tali ʻa Sīsū, pea ko e fakamatala eni e tokotaha ko ē haʻana e kolo mo e fonua. Ko e kuo ne tali ʻa Sīsū, kuo ongo mai kuo ne tali. Toe ʻomai ʻa Tuʻaniu ʻo teketeke ʻaki e laʻimata ke toe ʻāʻā. Brisbane pea mo Melipoane pea mo Senē. ʻOku fiemaʻu pē ke toe teketeke ha e kiʻi Tuʻaniu, Paea, toe kiʻi teketeke ʻaki e laʻimata ke ʻoua naʻa ke kuikui. Ko e anga pē fakaoli mo e tuli e hua ke mālie. Ka ko e ʻOtua, ko ia ʻoku palani mo fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Te ke monūʻia kapau te ke ʻalu ki he fale ko ia ʻo Liufau pea mo Hilita. ʻOku ou sio ko ē ki he, ʻoku ʻikai ko e ʻoua naʻa ke tō he tolopaʻanga. Ka ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, ko hono fakaʻosi, ʻoku ou toki manatuʻi hake hiva tāpuaki ʻaupito ʻa Brisbane. Kau ko ē ke maʻu hake, pea nau tuhutuhu mai foki kiate au mo kinautolu ko ē nofo ʻi lalo, kau sio atu pē ʻoku ou pehē, ko e tā fika ʻe nima, pea mo e punakaki, ʻoku ou siosio mai ki he kau hiva, ko e toko ua pē ʻoku hangehangē te na kau he punakaki. Ko e faifekau pē ʻa Liufau, pea mo candidate. Hangehangē pē ko naua. ʻIo. Tā ko ia. Tā kau mo ʻAkuila. Fakakātoa ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Maheni, kau mai kinautolu kotoa pē. ʻOku ou māfana. Pea ʻoku ou ʻalu ʻoku lahi hoku loto. Pea ʻoku ou ʻalu ʻoku ʻi ai e vīsone ʻoku ou sio ki ai. Makatuʻunga pē he tamai ko eni ʻa Pitiesi naʻa ne fakaafeʻi au ke u ʻalu ange, pea u fakanofo ʻa Pitiesi. Mou ʻilo ʻeku fakanofo ko ia neongo ko hono foha au ko ia ko ʻeku tamai. Ka naʻa ku talaange ki ai, ko ʻeku fakanofo ko ē, naʻe hangē hono fakanofo ʻe Sione ʻAposetolo ko ē ʻa Polikapi ko ē ʻi he siasi ʻo Simana. Ko e fakanofo pē ia he kau toʻa e toʻa. Pea ʻoku ou sio pē ki ai ʻoku ou ako mei he tamai ko eni, pea ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, mau muimui mai pē ko e fānau. Manatu, ʻoku ou fakamālō kiate koe. Ko e tangata toʻa koe he ngāue. Pea ko e lotu ko ē naʻa ku fai kiate koe mo e talaloto tāpuaki naʻa ke fai. Ko e tangata manatu te ke aʻu ko e taʻu 80. ʻE fai e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Tāpuekina moutolu he ʻEiki, mālō ʻaupito. ʻIo, fakamālō ki he faifekau, Sione Falekaono, ʻoku ʻi ai ko e lea mālie pē ʻoku ʻomai kiate kitautolu, pea ʻikai ngata ai hangē pē ko e fehuʻi ki he kiʻi taʻahine ko Paea. ʻOku ou tanga Paea ʻanepō. Pea faingofua pē ʻeku lea ko ia ka sio ko e foha. Toketā Paea, fakamolemole, naʻa ʻoku ke ngali mole ho matakakai, ʻo fekau ko e sio ʻi he ʻalu tau ki lalo. Ka ko e loi hoʻo fakapālangi, ka ke mau ofi matoka koe. Ka koeʻuhi ʻoku fiemaʻu e sio ʻi ho voliume, ke kiʻi tahataha, ke kiʻi ʻolunga ange ko Hulitā. Ē, pea, kae kehe. Pea fai mau fehuaʻaki ʻanenai ʻi heʻemau fakataha. Pea ko ʻeku talaange kia Siu. Te u talaange kia Paea. Ko e mōtolo ko ē ʻa mautolu ko ē mei Lonitoni. Ko ʻemau mōtolo naʻa mau fanongo pē pea mei homau taki. Ko e foʻi pehē mautolu ko e fakakata puke moʻui. Talamai puke moʻui kia au. ʻene haʻu e taha teʻeki ke u mali Nuʻusila. He ʻoku ou tokoua pē puke moʻui. Mai puke moʻui. Hangē eni. Talamai kia au. Te ke mali ʻafē? Ko pē, ʻikai te u fakakaukau ke u mali. Talamai kia au. ʻOua te mou faʻa tui ki he meʻa ko eni. Tatau ai pē pe ko e hā e fōtunga. Mali koe mo kinautolu. Tau pehē pē, ē, kae hā. Kumi e fefine fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa, he ʻoku lava pē ʻulungaanga ia liliu. Pea naʻa ku fafanongo foki he meʻa ko ia talamai, sio ange pē pe ko ha kiʻi fefine ʻoku fēfē, ka ʻoku hua e anga ia fakaʻofoʻofa pē ia. ʻOsi hanga ʻo puluve ʻaho ni. Mo loku hoaki, kātaki ʻo hoaki ʻolunga ka mou vakai mai ki ai. Kātaki ʻo hoaki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ʻeku lea, ʻoua te mou toʻo hala. Ē. Ko e taʻahine ni naʻe star ia he tokaiʻi kolo taʻahine ko eni. Kae kehe, ka ko e ʻuhinga naʻe pehē mai ʻe puke moʻui kiate au. He ʻoku lava pē ʻulungaanga ia liliu. Sai, haʻu ko ʻeku hoa kai loto ki ai ʻeku faʻē, he ko e ʻuhinga he ʻoku kei siʻisiʻi. Taʻu 20, mamali he taimi ko ia, taʻu 34, taʻu 20 ia. Ka ko e ʻuhinga ko e hā, naʻe tō pē he kolo tatā meʻa mamu foʻou, pea u ʻalu au kae muimui ia au. ʻAlu atu ʻo hiva he mamu foʻou, ʻalu atu ʻo ʻai e meʻa mamu foʻou he 2022 ʻi Senē ni. Ko ʻenau meʻa naʻe fai, hangē hanau kiʻi feʻauhi, kulupu ʻe nima. Pea Tolevaʻa ko e kulupu ʻe taha. Pea fai ko ʻenau feʻauhi, maʻu he kulupu ʻaʻaku. Ko e maʻu kulupu pea ko ʻenau fiefia vale, nau talamai, ma toe ange he Sāpate ʻe taha ko e ʻuhinga ke nau kai, nau ngaahi pola. Pea ma atu ko ʻenau talamai ke u hivehiva pē ka nau fanongo. Pea u hivehiva, nau tuʻu ʻo lea, nau toki pehē, mau talu ʻemau fakakaukau pē ʻoku puli e taʻahine faʻa tauʻolunga ko ē mei Nuʻusila mei ʻIve. Talelei mātuʻa. Ko ʻemau toki ʻilo eni ko ʻene puli ʻoku ʻalu he tapu faifekau Penitekosi. Pea ko fē ʻosi meʻa ko ʻeta mou kātaki. ʻOku hangē pē mou ʻāʻāvea he ʻeku hiva mo ʻeku tā. Ko e taimi naʻe ʻalu atu ke mamu foʻou ʻalu atu tā hiva ai, pea u ʻalu au kae muimui mai au. Kae fakakata pē. Ka ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke loto ʻeku faʻē ʻaʻaku ia. Ko ʻeku tuofefine fakamoʻoni ki ai. Naʻe tangi ʻeku faʻē ʻai ke u, he ʻeku ʻeva ki he ʻeku kei siʻi. Ne ʻilo foki ʻoku ou sio fakaʻofoʻofa au. Talamai faʻē kiate au, ʻe hanga ia te ne hanga ngaohi koviʻi koe. Pea u talaange ai, ʻikai. Ko ʻeku recipe ʻaʻaku ia, ʻoku ou hanga pē ʻo feingaʻi ke teuʻi au, ke u tatau pē mo ia. Hei, ko ʻeku taʻu 56 eni. ʻOku ma kei tatau pē kimaua. ʻAi ē, ko e talaange Paea ʻanenai. Paea, ko hoʻo fuʻu quality ʻoku ʻi ʻolunga. Siosio lelei, ʻoua naʻa ke sio ki he laʻi pepa he te ke nofo fonua pē koe. Siosio lelei pē koe, he ko e ʻuhinga he hā, he fiemaʻu lahi ʻaupito koe, he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻIkai ngata ai, talu ʻeku fanongo, ʻikai ko u hanga hiki e fefine ko ē. Talu ʻeku fanongo ʻi Pō Falaite ʻene lea, mālie ia ʻene lea. Pea ʻene toe lea ko ē ʻaho ni mo u tau hangē ko e tātāʻi pē vaʻe ʻoku ou ako tangi ai. Tō atu e lea fakapālangi e fefine. Ko e ngaahi ko hā, mālō tau fefine poto. Fai kiʻi talanoa fakatuʻa. Ko e tama ʻoku ʻiloʻi he taha kotoa pē, tama poto ʻaupito. Ko e fanongo maʻu pē he fakatalanoa ko e pehē mai. Masiʻi fie poto ena. Masiʻi fie poto ena. Ma fai maʻu kiʻi talanoa pau. Toe mahea kai fai talanoa. Ko e pehē kia nautolu. ʻOua te mou toʻo hala e fie poto. Ko e fie poto, ko e taha ʻoku vale kua naʻe toli kuava. Pea ʻosi ko ia pea haʻu ia feinga ke ne hanga, hangē ko ē ʻoku hangē ha fuʻu siana naʻe university. Ko e talanoa e siana naʻe poto. Siana naʻe university. Ka ʻoua te mou toʻo hala e meʻa ko ia. ʻOku hangē pē ko e uifo ia ko e fanongo ki he fefine. Fefine matuʻotuʻa kau lea fakapālangi ia mo hangē naʻe faleʻi pē ia eni. ʻOku sai au, I love them. Ē? Pea ʻikai ke tau hanga ʻo ʻai ha foʻi lea ʻikai ko e fie poto he meʻa ko ia. He fefine naʻe poto naʻe ʻalu ia ʻo ako poto. Pea ko e ʻuhinga hangē pē ko ʻeku mau tā ko e foʻi hiva ko ē ʻa Sami. Ko fē ʻa Sami, fē ʻa Sami. Ko e ʻuhinga ko e foʻi hiva ʻoku ʻiloa e kiʻi foʻi hiva. He toetuʻu. Haleluia. Pea ko e ʻuhinga he ʻoku ou fiefia he mau tā e foʻi hiva. Pea ʻoku ou loto au ia ke ʻomai e ʻū hiva ʻa Sami ke mau tā ke mau hiva. Ē? Ngaahi hiva fakaʻofoʻofa naʻe faʻu ʻe Sami. ʻIkai ke ngata ai naʻe ʻalu ʻa Sami ia, ko e ʻalu he folofola. Tā ko ē ʻoku toe mālie ka ʻoku ou nofo kaukau ki he hoa ʻa Sami. Taimi ko ē naʻa ku fanofanongo ʻene hiva, ʻikai ko au hanga ʻo talanoa meʻa. Naʻe fakaoli ia. Ka naʻe feinga, feinga, feinga pē ʻa e hiva hoa ʻo Sami. ʻAho ni ʻoku tō atu ʻaupito hiva ia. Toe tāpuaki ʻaupito ia. Sio ki he fakapulipuli ʻetau haʻu ki he ʻEiki. Te haʻu pē kita ki he ʻEiki mo hoto kiʻi ngataʻanga pea te tukulolo ki lalo. Ka hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fai ʻene meʻa. Hangē pē ko ʻetau lea naʻe tau kaveinga ke mafao atu. Ko ʻetau mafao atu, tau ʻalu atu kia Sīsū, ka ne hanga ʻo ngaohi kitautolu mo e taumuʻa naʻa ne ʻomi kiate kitautolu. ʻIkai ngata ai, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻikai ke u ʻamanaki Siu pea mo ʻEpeli, ka fuʻu ngaahi pola lahi pē eni he ʻaho ko eni. Naʻa ku fakakaukau pē fakakau ia, he anga ʻeku fakakaukau ko e fuʻu pola muʻa pē kau fai fekau pea perfect. Ka u sio ki he faʻahinga loto ʻo e ongo tangata ni. Pea ko e ʻoku ou fakahika manatu. ʻOku ou lea moʻoni. Ka koeʻuhi ko e hā, tau faʻa ngali hua pē tautolu. Lea mautolu mei Vavaʻu, faʻahinga loto mautolu kehe pē ia. ʻOku langa mautolu ke mau līʻoa, mautolu tataha pē meʻa ke ʻosi. Toki kumi ʻeta foʻi pateta pongipongi ke mau kai. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku ou pehē, nofo fakakaukau pē ha meʻa ʻoku pipiki pē ʻa ʻEpeli ʻa manatu. Tā ko ē ʻoku ʻuhinga ia. Ko e faʻahinga loto ʻoku fakamanatu. Sio mai siʻi manatu ʻo tā pē ʻoku sio ki ai. ʻOku kei tuʻu pē manatu ia. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e loto pē. Ko ʻene lahi pē loto ʻoku ʻi ai ha meʻa ia lahi. Haleluia. Pea pē ʻoku fakalotolahi atu kia moutolu, Siu pea mo ʻEpeli, ʻofa atu kia moua. Mo e fuʻu feilaulau lahi ʻoku mou fai. Talu pē ʻeku fiefia. Ko e fakaoli foki ʻemau kau faifekau ni. Mou sio mai kia nautolu hangē ʻoku nau motuʻa ia au. Ka ʻoku ou lahi au ʻia nautolu. Ko e meʻa ʻoku fakaoli ai. Tuku kehe pē ʻa Siu ki lahi taʻu taha pē ʻa Siu ia au. Pea ko e fai ʻemau foʻi fakatahataha he tapuanga ngaohiʻi kātoa nautolu. Ngaohiʻi nautolu, ʻikai ke ʻai ʻo ngaohi e fale ʻo Sihova ke fakaʻofoʻofa. Pea ʻai au, masiʻi ʻaho ni, talu pē mei Falaite mo ʻeku fiefia. He līʻoa mo e feilaulau ʻoku nau fai ʻetau mohe mo e meʻa. Teuʻi e fale fakaʻofoʻofa. ʻIkai ngata ai naʻe ʻikai ke u ʻamanaki he ʻaho ko eni ʻoku nau longolongo pē tā ko e kai pola kotoa. He ʻaho ko eni. Pea ʻikai ngata ai fiefia lahi ʻaupito. Kapau ʻoku ou fiefia au fēfē Sea. Ko e ʻuhinga ko e hā. He ʻoku ʻikai ko ʻetau haʻu tautolu ko ʻetau hanga show ki ʻAsene eni pe ko e fē matakali ʻoku nau sio mai, ko e hā e meʻa ʻoku tau lava, ʻikai ko ʻetau haʻu tautolu koeʻuhi ko e fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakahā ē, ʻa e anga ʻetau fiefia, ʻoku līʻoa ʻetau moʻui, ʻetau feilaulau fai ko eni. Ke ʻofa atu kia kimoua ʻEpeli pea mo tau mohe, ʻEpeli pea mo Sulia, pea kia Manatu, ʻo Nancy, pea kia Siu pea mo tau mohe, pea ki siʻi kau tangata, Siale pea mo Mele. Ko e tanga Mele, ko Mele foki ko e taʻahine fakaʻofoʻofa ʻaupito Mele. He naʻe fili misi Vavaʻu. Pea naʻa mau ʻi heni kei sino lelei ʻaupito Mele mo fakaʻofoʻofa. Ko e kiʻi foʻi taʻu pē ʻe ua ʻeku puli atu, ʻasi mai ʻeku hanga Siale ʻo fafanga pē ke holo hifo ke na tatau. Ko e tanga Mele, ko e hā e meʻa kuo hanga ai ʻe Siale ʻo fafanga pehē koe. ʻIkai ke u ngali fakakata. ʻEi, ko ʻetau toe kiʻi teka ki he meʻa ko ia. Tokangaʻi e temipale ʻo e ʻOtua. Haleluia. Tokangaʻi e temipale ʻo e ʻOtua ke fakaʻofoʻofa. Pea ʻikai ngata ai, moʻui lelei, fai e ngāue ʻa e ʻOtua ke toe lelei ange. Pea ko e pehē, ʻofa atu kia kimoutolu, ʻofa atu, fefine. Fakaʻamu ange au ke tō ange homau siasi. ʻE Paini. ʻOfa atu ko e Paini. Mālō ʻaupito e ngaahi akonaki lelei, ngaahi lea mālie ʻoku ke ʻomi kia kimautolu. ʻOfa atu ko e Sami, ʻio, ʻofa atu. Pea kia Mone, mo Fina, ʻofa atu kia kimoua. Pea kia kimoutolu kotoa kau faifekau, ʻAkuila, ʻofa atu kia koe mo Tina, ʻio, mālō. Pea kia kanititeiti mo Nohoa, hoko ko e tāpuaki ʻena hiki mai kia Liufau, ʻa mo Hulita. Ko Hulita ia, ʻoku te mou fanongo mai ʻi ha taimi ʻe hiva ai. He ko Hulita ia, ko e toki haʻu pē ʻana ia faʻu hake pē ʻene ngaahi maumau taimi, he taimi ko ia. Mou ʻikinoa pē moutolu mo hanga kehe pē moutolu mo Hulita. Kae tuku pē ke lelelele pē ia ai. Ka ko ʻetau ngali fakakata pē ko ʻetau hua, ko Hulita foki ia, ʻoku tuku pē ia ke pehē. Ka nofo fakakātoa, ʻofa atu kiate kimoutolu, hangē ko e lea ko ia naʻe fai manatu, fakamaʻa kātoa, meʻa kātoa ko ena mou ʻalu mo ia, tuku mai pē siʻi veve ena ke nau toki tānaki. Ke tau lotu, tatau mai hā ʻEiki ʻemau fiefia, ʻi he ʻaho ko eni ʻEiki mau sio mata ki he fakaofo ʻa e ʻAfiona. Felau ʻEiki naʻa mau lotua ʻi he taʻu kakato ʻe taha mei he taʻu kuo ʻosi. ʻA e ʻaho ko eni ʻEiki ke mau aʻu mai ki ai. Pea mau haʻu ʻo sio kamata mei pō Falaite ʻo haʻu ʻanepō meʻa toʻutupu. ʻEmau ʻāvea he meʻa toʻutupu he fakaʻofoʻofa. Teuteu lahi ʻEiki ʻa e toʻutupu Sīsū. Toe aʻu mai ki he ʻaho ko eni mo e feilaulau naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki ki ai. Feilaulau lahi, lahi ʻoku fai ʻe he faifekau ʻEpeli mo Sūlia. Mei he ʻEiki kia Siu pea mo tau mohe ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻEiki. Pehē ʻEiki kia kinautolu mo e kau taulaʻeiki kotoa ʻoku nau ʻi heni. Mau fiemaʻu ia ʻEiki ke mau tuʻu fakataha. Koeʻuhi pē ʻEiki ke fakakakato ʻa e meʻa ʻEiki ʻoku ke fiemaʻu. Ke malangaʻi hoʻo folofola ʻEiki. Ke ului ʻa kinautolu ʻoku nau siʻi kei hē he māmani ko eni. Ala mai ʻa ʻEiki pea ke tāpuakiʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ʻEiki he malumalu ho Saione ʻEiki he pō ko eni. ʻIkai ngata ai ko e ʻosi eni pea mau foki atu. Ko e fakatuʻutāmaki he vahaʻa ko eni ko homau ngaahi ʻapi ʻoku ʻi ai pē ia. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻEiki he ko homau ʻamanaki ʻoku tuku ʻiate koe ʻi he taimi kotoa pē Sīsū. Ala mai ʻEiki pea ke hanga ʻo maluʻi kimautolu, mau foki atu pē ki Brisbane, nau foki atu, kinautolu ʻEiki ʻoku fononga he meʻalele mo e puna vakapuna, ke ʻi ai pē ʻaofine mamalu ʻa e ʻAfiona. Pea kiate kimautolu mau foki atu Melipoane, ko e ʻaofine mamalu ʻa e ʻAfiona ʻEiki ʻoku mau nofo maʻu pē ki ai. Tāpuaki fakafoʻituitui ʻa e tokotaha kotoa pē he pō ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Pea ko e nofoʻia muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni fakafoʻituitui ʻi he taha kotoa pē ʻEiki he pō ko eni. ʻOua naʻa taimi te ke hiki ai. He ka ke hiki ko siʻi fakaʻofa ko kimautolu. ʻI he tuku muʻa ʻEiki ke nofo maʻu pē ʻiate kimautolu ʻo lauikuonga. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, mālō.